кхаьча бала боаккх яхаш, из бахьан долаш сабар даьдар аз, Дала аьнна дале, болх дӀаболабергба вай. Со Илез яхаш ва, Мартанаькъан, ер культурно-просветительский центр «Эздел» я, ГӀазнаькъан Аьсета, Газдиева Аьсета яздаь книжка да, «Кукай наькъаш» яхаш да сона долаш арадаьха. ХӀаьта таханара вай дувцаргдола дукхагӀа презентаци йола книжка я «Наьна дуӀаш» яхаш, эрсий меттала аьлча «Молитвы матери». Укх книжкан презентаци я. ТӀаккха Аьсета, цо дукха яздаь бола болх, цо берригаш дукха байташ, стихотворенеш йолаш ба цун, аз дийшаб из, дукхагӀа мел бар дийшаб аьнна ала йиш йолаш ва со. Цхьа дог гӀоздаьнна хулий цхьа гӀадваха, эрсаша оал-кх, свой человек, са сай саг ва-кх ер, са хӀама ба-кх укхо дахьар аьнна, хӀанз иштта моттиг нийсъеннай сона. Цох дӀахо Дала аьнна дале дувцаргда вай. Цкъа хӀанз вай ер дӀадолалуш, цхьацца хьаьший книжка дийша, довзаш, укхун мах баь бола нах йистхиле, Аьсет ший йистхиларгья вай. Аьсет, бакъахьа хетар сона Ӏа, фу хана денз язду Ӏа, Ӏайха яздеш дола хӀама дукхагӀа Ӏа наха хьакховдадер фуд, малагӀа уйлаш я хьона дагайоахараш, наха дукхагӀа дӀахайча, дӀадийзача, царга Ӏайха дӀаделча хьона бакъахьа хетар фуд? Укхаза хьадахкара, ший ха йоагӀаш, гӀулакхаш да, укхаза хьадахкара, басараш да, яз хьалха. ТӀаккха культурно-просветительский центра чӀоагӀа баркал безам бар са, хӀана аьлча, йий товш яцар со, йинет. Шоаш телефон хьатеха, иштта хьа, хьа книжка презентаци е доахкар тхо аьнна, е керчу хьакхелланза, хьа дувцаш латташ дар тха ер. ТӀаккха ер книжка хӀанз мара хьаарадаьнна дац, Илез хьалхардар арадаьнна, Москве презентаци уже дийцад из книжка, хӀанз ер хьаарадаьлча, сабар деш лаьттар тхо. ТӀаккха хьаарадаьнна хӀанз укхаза е вӀашагӀъелла, е моттиг я, укх кийча наха, Омаш радио болхлошта чӀоагӀа баркал безам ба са. Акхар беш болча болха, акхар леладеча гӀулакха Даьла раьза хилва, акхарна Дала беркат долда, тӀехьалера пайда болаш, хьаэца пайда болаш, вай кагий нах вӀашка оза болаш, чӀоагӀа хоза моттиг я акхар укхаза дӀахьош яр. Тахан культура, вай гӀалгӀай метта, дина оагӀона, масса волча оагӀона, оагӀув чу а лаьца, чӀоагӀа болх ба акхар беш бар, сона хаьттача. Иштта из моттиг цӀа Дала биллай акхарна баркал аьнна, шоана массанена цхьаькха Даьла раьза хилва, хоза ди кхы а сийрда яха, укхаза хьадаьхка шоай гӀулакхаш да. ТӀаккха Илезо деннача хаттара жоп дала деза со. Илеза аьлар сога, иштта фу хеташ, фу дагадоалаш, иштта яздаьд Ӏа, дукха ха йийха язъеш ва. Язъе йолаенна, язду, аьлар айса. Айса яздо-кх аз, аьнна, со майра из ала йолаенна ма карий аьлча, хӀанз а йолаенна хац сона сай, хӀана аьлча, айса яздер наха дезадалча, из наха дийшача, наха из хоза да аьлча, хоза ма хет сона, аьлча. ТӀаккха язъеш йола итт шу даьннача хана йолаеннаяр со язъе. Эггара хьалха аз язъе стихаш Чахкиев СаӀида чӀоагӀа могаяь, цо хьамайра яьккха со, цо сога иштта яхташ язъяь, хьо поэт хургва хьо, со чӀоагӀа теша. Цо иштта майра яьккхар, кхы дӀахо иштта язъеш дӀаяхар со. ТӀаккха ер сила а даьхар, «Бере» журнала тӀа, «Литература гӀалгӀай» яхача, «ГӀалгӀайче» яхача журнала тӀа, иштта кхыча арайолча, вай мехка арайолча кепцеха, оагӀонашта арайоалар са стихаш а, вершаш язъяь произведенеш а, проза. ХӀанз таханарча дийнахьа ер книжкаш арадоахаш сона новкъостал даь нах ба. Царна а чӀоагӀа Даьла раьза хилва ала безам боагӀар са, цхьаболчар шоай цӀи ма яккха аьнна сога, мах беннаб шоаш из книжка арадаьккхачар. Уж а сона, со дийна мел йолча хана, со баркал аьнна йолча чӀоагӀа доккха цар сона даьр. Массанена Даьла раьза хилва. ТӀаккха тахан оаш хьадаьхкача, оаш книжка дийшачар цох фу хет шоашта, цох фу дагадисад дийшача, оаш дийшача, сона чӀоагӀа деза лоархӀам я, хоза а хетар из. Даьла раьза хилва шоана массанена. Баркал, Аьсет. Цу хаттар да. Хаттар дац, хӀанз дӀахо вай къамаьл даь йисте даьчул тӀехьагӀа нахага хаттар долаш моттиг ергья вай тӀехьа доаллача хана. ХӀанз тхьовра аьнначул совгӀа цхьа хӀама тӀатоха дезаш. Аьсет яздеш хиларал совгӀа, гӀалгӀай мотт хьехаш, ший гӀалгӀай меттаца къахьегаш, гӀалгӀай метта хьехархо я. Цул совгӀа Москве МГУ цхьа курсаш йилла, гӀалгӀай метта курсаш хьехаш, из болх а баьб Аьсета. Аьсета вай законодательный оалаш каьхаташ дий, справкаш, письмош, уж хӀамаш царна таржам деш хиннай. Кхы дӀахо кхыйолча эрсий метта тексташта гӀалгӀай меттала уж йоахаш таржам даьд цо. ХӀаьта хӀанз вай ер дӀадолалуш, «Хьаста, хьаста, наьна дог» яхаш, укхун хьалха дӀайолалуш йола укх тӀера байташ. Из ешача массанагахьа шоаш духьал деце. Укхо йоах: хьаста, хьаста, наьна дог, хьайх лозаш дола турпал дог. Хьох са доаллаш даха из, лаьтта дац цул хозагӀа зиз. Де цун дега хоза товр, де цо аьннар, де цун ловр. Хатта цунга, фу эш хьона, дувца цунга уллар хьайна. Дийла хуле наьнаца дог, нийса лувзаргба хьа ког. Ба из вахар дохка малх, дог гӀоздоахар вахарах. Ӏа са доаха цӀена фе, сийрда лоаттадер дуне, да из кӀаьда ховха дог, хьох са кхераш лувза ког. Да из массаза къаьга бӀаьсте, ма доагӀалда ди цох къаьста, кхоадаь яц хьона ший са дегӀ, даим Даьлера цо хьо вех. Лораде цун кӀаьда бӀаргаш, балам хига дош ца дайташ, цун са дохьдеш хила хьо, цун хьо маьрша хилар тоъ. Хьаста, хьаста, наьна дог, хье хьесташ дола дошо дог, нана еш хьо вале раьза, хургва хьона Даьла раьза. Къаьстта из хӀама дий, аз духьал укх цхьан стихотворенеца аз дийнар фуд, наьна дог къахетаме хилар, ший дезал хьесташ хилар хьагучадаьккхад цо. ДӀахо наьна дезалца, ший дезалхошца болаш бола безам хьагучабаьккхаб цо. Нанас шийна деш долча гӀулакхага хьежжа дезалхочо нанна де дезаш дола гӀулакх, нанна бе безаш бола лоархӀам, из хьагучабаьккхаб цо. ТӀехьара ер эггара сона къонах хетар фуд: хьаста, хьаста, наьна дог, хье хьесташ дола дошо дог, нана еш хьо вале раьза, хургва хьона Даьла раьза. Ер Даьлаца болаш бола болх, Даьлаца уйла, из хьагучаяьккхаб цо. Из бахьан долаш, хӀанз дӀахо Халваш Ӏабдул-Хьамида, кхычар дукха нах ма бий оаха книжка дийша. Халваш, хьо литератураца къахьега дукха ма йий Ӏа, къаьстта литературни критик ала йиш йолаш, литературни редактор болх дукха ма йий, меттаца къахьега. ХӀанз къаьстта цу литератураца диллача, цу хӀаманца хьайна хетар, белха хьакъе дош ала. Книжка дийшачарна, деша долчарна сол дика ховда, кхы хӀара дешархочо дика техаш хилча, дика техаш хилча, хӀара дешархочо ший-ший уйла, ший-ший нигат долаш дешархо хиларах, ший-ший тайпара кхетам хул, ший-ший тайпара кхетаю, стихаш кхетаю, е поэтически дош кхетаю, цунах че, аз сайна хетар аьнна, бехк ца боаккхаш хургда шо, нагахьа санна аз яхачоа шоаш раьза доацаш хуле. Асет аьлар, хӀанз бокъонца дӀайолаенна хатта со аьнна. Асет, эггара хьалха сона яздаь, где-то 3 шу да со «Ингушетия» яхача газете редакце балха волча хана, цу хана стихаш яхьаш енна. Цу хана эггара хьалха цо яздаь цхьа ши стихотворени яхьаш еннар, ши стихотворени йиш хиннай денз, цу стихаш дика йолга, цу поэт йолга, из Дала аьннадале, дика поэт хургйолга цу хана ховш дар. Ну, сайна хетарехь, сона, тхо цига хинначарна, цудухьа, Асет, поэт хьо хинна яьннай хьона, язъе дезаш я хьо, хӀанзчул тӀехьа язъе мегар сов, язъе деза. Цхьа е книжкаш доацаш, цун арадийнча, хьалха арадийнча стихотворенешта, иштта стихотворени лаьрхӀача, Асета поэзи керттера белгало я, Асета дувцар гӀалгӀай къаман Ӏадаташта доагӀаш дола, гӀалгӀай гӀулакх, гӀалгӀай эхь, гӀалгӀай эздел, гӀалгӀай даьна-нанна юкъе лелаш бола лерхӀам, боккхагӀчарна, зӀамагӀчарна, гӀалгӀашта юкъе латташ бола лерхӀам. Бокъонца аьлча, гӀалгӀай вахара уйла-нигат. Из да Асета ший стихотворенешта эггара дукхагӀа дувцар, цун бала бар, цун дог лазар, из гӀалгӀашта юкъе дахка гӀертар, аз кхетадечох из да. ХӀанз укх йиша стихотворени ма гой вайна, из да бокъонца, стихотворени дешархой ший нанаца, укх ювцар нана йоле, да-нана, воккхагӀвар, моллагӀа кхалсаг хьайна, хьайгара хоза дош эшаш вола саг ва, цунга хоза дош аьле, из хьасте, цунна дика хетар де яхар. Хьогара хоза дош эшаш вар, из ва шо поэзи яхар нана йоле, хӀана, иштта из поэзи, иштта саг ший уйла-нигат тоаде гӀерташ, дешачун уйла-нигат тоаде гӀерташ я поэзи. Цхьаькха цхьа хӀама дар са, укх тӀа сона, ну, цхьа геттара чӀоагӀа белгала хеташ. Укх тӀа я, оаш деша «Бекхам» яхаш, даже поэма ала мегаргдолаш яхаш стихотворени я из. Цу тӀа яхачох, ну, аш дийшача пересказывать не буду. Ну, цхьабакъдар аьлча, Эсета къайга хьагойт, тахан Ӏа дӀалеладаьр кхоана хьона кхело духьалдоаккхаргда, хьо моргах саг хьатӀехьа, Ӏа нахаца хьо во хинна вале, хьоца во хургвола саг коравоагӀаргва хьона кхоана. Тахан Ӏа дикадар леладале, кхоана дикадар ле саг коравоагӀаргва хьона, яхаш. Из уйла вайна тахан къона долча хана геттара чӀоагӀа атта дагайохаш яц, дицлу вай цу хӀаман чӀоагӀа. Из чӀоагӀа ха дезар, зӀамига волча хана денз ховш хилча дика дар из, кхоана тахан Ӏа дӀалеладаьр кхоана хьайна духьалдаргдолаш. Хьона наха лорадергда Ӏа, Ӏайха баь тийша болх, Ӏайха харцахьа даьр, да, кӀалда аьнна дош, аьлда из, наха Ӏа лорадой, цхьабакъда Далла хьалхашка лорадергдац хьона, юха духьалдаргда хьона, мишта тайпара даьнна. Тахан ер морг сона хургдац аьле хет сага. Ер аз дергдац, цудухьа из дац аьле. Вай дог кхоардеш нийслу. Из эстетика, поэзи хьахьокхаш да, из дог кхоарде мегаргдац. Ер мишта тайпара вале, ер сий доацаш саг ва, цудухьа ер дог кхоарду аз, ола аьле, из ду, аз сайца леладайтаргдацар из. Ӏа леладайтаргдац хьайца из. Ну, Ӏа леладайтаргдолча дани хьона бала духьалбоаккхаргба. Ӏа цунца леладаьр хьоца кхычо хьалеладеш духьалбоаккхаргба. Из хьайоах вайга Эсета ший укх поэзи тӀа. Укх тӀа ещё стихотворени вӀашагӀкхийтта, эхьи, эздели, сийи, яхьи, царна юкъе нийсъенна хьагӀи яхаш. Из понятеш, из хӀамаш да Эсета дувцар. Эсета, аз кхетачох, вай, гӀалгӀай, долча тайпара, хила дезача тайпара, уйла, нигат гӀалгӀай долаш, дика долаш, чудоаладергдолаш, бусалба долаш, дӀаболхаш гӀалгӀай болаш, наха юкъе леладу гӀулакх эхь-эздел долаш хила вай, бокъонца из хила, цунна тӀахьехаш я Эсета еррига поэзи, аз кхетачох. Из долаш, укхаза духьала, ну, Эсетага шийга аьлча мегаргдолаш дар, цхьа гӀалат хет сона, Эсет яц из, издатель ва, Эсет Газдиева аьнна латт укх книжка гӀалгӀай меттала аьлча, фамили, цӀи гӀалгӀай меттала яздаьр. Газдиева ший гӀазкхий цӀи яздаь, Газдиева Эсет аьнна яздаь, из дар, из гӀазкхий меттала хургйоацаш. Из мара сона укх тӀара гӀалат корадаьдац, чӀоагӀа иштта из долаш. Новкъа гӀалат корадаьдац, из орфографически гӀалат доацаш, вай типографи, вай издательстве армачох из долаш. Эсетий, Дала аьттув боаккхалба Эсетий. Дала аьттув боаккхалба вай укх чу поэзи езаш мел волчунна, уж мо поэташ Дала эша ма болба вайна. Из мо дика стихаш язде, из стихаш йийша-йийша, цар фу йоах хьайна, цар яхачоа дӀатӀехьадовла, тоадала, гӀалгӀай хила, гӀалгӀай эхь-эздел, гӀулакх вӀаштӀехьа хьатӀаийца, долча тайпара дизза гӀалгӀай долаш дӀадаха Дала низ лолба вайна. ХӀанз хаваш йийца аз поэмас бекхам яхар, аз эса йийша, из дӀахо эхь, яхь, сий яхар, цу тӀа хаттар мишта дӀахо хьоге аз, хӀанз эхьи, яхьи, сийи шоайла юхье иштта новкъостий ба, тӀаккха цийш метте йиъ, царна из моастагӀа хьагӀ юкъе йоагӀа. ТӀаккха иштта хила деза, иштта хила деза, иштта хила деза, цар яхаш дувцаш, тӀаккха хьагӀас со кхетац оаш дувцачох. Со ламал долаш хӀама дац яхаш, из моттиг йициг чӀоагӀа хоза язъяь, дика язъяь стихотворени я. ДӀахо хӀанз, Нурдин, хьо йистхилча бакъахьа хетар сона, из книжка дийша, цох хьайна хетар аьлча. Нурдин, ца вовша дӀахайтаргда аз, вай дукха тохкархо ва, историк ва Нурдин, ше йоазонхо ва, тӀаккха Ӏилман юкъара болх беш. Эсет учитель ва. ХӀа, Эсет хьаьр хо хетар ше. Цун мишта цхьа дац, мишта дац. Оза хьакъ. Халаш, халаш, журналист дац, йишай, тӀугӀурна аз и хьалха зийна лер, цхьа тӀаш хьалха зийна лер, литературни журналашта, дувцараш зийна лер, дувцараш чӀоагӀа вӀаштӀехьадоал, тӀаккха. Аз аьннар, дувцараш аз хьатӀадоахаргдац, яхаш. Уж хоза хул. Стихаш дика я, кхы цар хьакъ дац, гӀалгӀай меттаца гӀулакх деш, из тӀаккха, из болх вӀаштӀехьадоал, вай хьал дукха, ун мел вай йоазонхой эрсий меттала язъяьр цунна, мотт ца ховш хьал эрсий меттала язъяьр цунна, вай ун бараш. Ховчо язъяьча мегаргдар из. Ховчо язъяьча. Ца ховчо шо ховчо тӀаккха вай хьадата дукха кӀезига нах хилча, новкъа бацар из эрсий меттала язъяьча. Берригаш хилча. ВӀаштӀехьадац. Берригаш эрсий меттала язъяьча. Мотт, болх мотт дика ба, да, вот именно так, цу картача кхалнах яки, йоазонхо, поэташ малаш хет хьона хаьттача, аз ши-кхо кхалсаг яз, ер цӀи йоаккхаш, дика язду аз, мотт еза, цхьа цӀи йоаккхаш. Онда аьттув боаккхал кхо яз дийна, ардаза йийна, мийра. Имера къахьегаш саг я, тулдан тулча. Нурдин, хӀанз укх чу багӀача наха юкъе, цхьацца мехкарий, къаьстта кхалнаха юкъе ба, сона сайна ховш, сона ца ховш хилар ма лой, яздеш. Шоаш яздаь болх нахага дӀахьокха эхь хеташ, шоаш из Ӏо ма яздаьнге, юха хьавӀашагӀдале эхь хеташ, духьал шоашта из хайта эхь хеташ, чукхувлаш. ХӀанз цу мо болча нахага из гуллучарга фу дар хӀанз аьттув бар царга? Со болчарна со эрсий меттала язъе воланар, из Далла ма тӀа вӀашагӀ ца доалаш, вот цу хана сона эхь хетар. Со 10 шу даьнна вац, эхь хетар, гӀалгӀа ма йий со, эрсий меттала хьанга дӀахьокха язъяр, яз нахага дӀахьокха цхьа саг дӀахьийха яц, эрсий меттала язъяр. Из гӀалгӀай мотт, из дӀашарбаь гӀалгӀай меттала со язъе волча цхьан сагага из язъе хетар дац. Цудухьа гӀалгӀай кассета. Баркал. ГӀалгӀай меттала язъе иштта эхь хетар-м дика хӀама да, эхь хеташ хилар кхалсаг хӀара да. ХӀаьта йоазонаш, со дукха эхь ца хеташ, да, хаважик хьийкха, кхы кхыча бабадига, из гирханага, из поэзи йовзаш бола нах къахьийкха, цар дӀахо язъе езаш, язъе езаш, из ма гӀади, стаж хьаалдар. Мегаш да, цхьа гӀалаташ, из мег, наука, поэтическая наука, комиссия мег, да, иштта эхь хеташ еза мотт цунна, ший меттала язде, ший меттала болх беш саго, из вал эхь хеташ хӀама дац, вахьийкха. Новкъостал хӀама хила тарлу, дикача сага дӀахьехача, воча сага дӀахьехача, деррига доху да. Сахал. ХӀанз дӀахо книжка дийшачарех, укх чу болча наха юкъе, ер гӀалгӀай меттала язъеш йоазонхо ва Мартинаькъан Ӏаббас, из йистхилча бакъахьа хетар сона. Эсета ше язъяь ший произведенешта боккъал хоза хьахьекхаб гӀалгӀай мотт. Вай боккхийча наха оалар, хӀанз-м из дукха наха хеза дош хургдац. Даьттар жегалинг мо аьле, как сыр в масле, аз гургда из, иштта да укхаза мел яздаь дола хӀама. Аз цун цига книжка тӀара эсех стихотворени йийшай, боккъал хоза хьекхад цо из хьа. Цун массал, цун шийла хилар, массадола хӀама. ТӀаккха из кокай наькъаш яхар из, вай наха тӀакхаьча хала моттиг цар лайна ма кхоац. Кокаш хьехавалийтаргда уж бахача наха, кӀезига вай гаьна из иштта кхайкаш. ТӀаккха цу юкъе гӀолла вахача чӀоагӀа хала да. Иштта хало йолаш яхье, вай къам чакхдаьннар хьайоаккх цо да. Иштта болх ба, Дала беркате болба, хьа массане болх, Эсет. Дукха яхий, болх бар аз, хьа болх бар аз. ДӀахо хӀанз вай укх юкъе Эсет йоазошта юкъера белгалъяьккха аз ийс-кхо стихотворени яр. Йишийя аз, нагахьа санна шоашта со кӀордавой, со дукха еш а оаш оале, со сацаргва шоана, хьабаьхкачарна дӀахайтар духьа, дӀайовзийтар духьа йишийя аз юкъе. Наб енна бийса яхаш я укхун. Наб енна бийса, яхъенна бийса, кӀаьдъенна уйлашца къийса, къул со цар тховсара гаьнна, кхул со цар тховсара гаьнна, вахар лутташ орцагӀ яьнна. Са корта бӀагора боахаш, дӀа мел даьннар керда доахаш, хургдар вахар кхыча тайпа яхаш, тӀехбеттам беш, Ӏоткъам боахаш. Со ма боахаш са дега лазам, са вахар йоах цар назам. Дицденнар юха дагалувцаш, цун сурташ духьал лувцаш. Со мерзача набарах хьагаш, уйлаш я ца хаддаш, кадаш. Керда боахаш бицбенна бала, са керах хьалбоахаш ала. Мерза наб орцагӀ яла, са уйлашка со тхьовсийта ала. Ма гац кхы царна са детта, низ дац уж юха детта. Каста са бод вӀаший къаьста, малх оттаргба сигале яьста, набарца са лоӀам хинна, хьесталургда дуне Ӏуйранна. Са юхь тӀа хоалургья лараш, са уйлаш сона я тараш. Кхетаргва со Кхетаргва со санна бийсан наб лайна уйлашца къийсар. Хийла саг, аз ер санна шоай, къаьстта зӀамагӀа волча хана, да, хьо цхьа саготдеш, цхьа хӀама дагадоаллаш, масала, кхоана экзамен я хьа, е кхоана цхьанне хьоалчагӀа ваха везаш ва хьо, е тезет долаш моттиг, е тезеташ Дала кӀезига долда вай мехка, Дала совдоахалда вай. ТӀаккха моллагӀа цхьа хӀама сага дика хеташ дола хӀама дале, е цхьа саг са дуаш дола хӀама дале, цига метте бийсан из духьал латташ саг Ӏовижача, валлахӀи, наб хьа ца кхеташ, молх молча, хий молча, араваьлча, чуваьлча моттиг хул тӀаккха. Из хӀама дагадеха, ер йийшачул тӀехьагӀа, ер хӀама ма тара да-кх укхун хьатувцар яхар, иштта хийттар сона из бахьанца. ДӀахо укхун мел йола стихотворени, тхьовра Хаважа ма аьларий вайга, массанена вахара хьал хьадоасташ, хьехамаш оаш еш яхийт сона дӀахо йолча хана. ХӀаьта хӀанз иштта книжка дийша-дийша, укхо фу йоах ховш, укхо цхьацца хӀама зийна ший стихаш язъеш волаш, къаьстта Бархой Ӏабдул-Хьамид ва, поэт, йоазонхо. Цо дика язъю, оаха радио ангуш дола, цо Ӏоязъяь, наггахьа йийца оаха ца йийшаш я са, цхьа хоза хеташ. Цхьа адам тӀехьех цо ший стихашца. ТӀаккха цо дийшад из книжка, Ӏабдул-Хьамид, хьо йистхилча бакъахьа хетар сона, хьайна хетар ала, Оаьсет кхолламах дукха Ӏа зийнар фуд, яздеш хилча, хӀанз Ӏа яздаьр, цо яздаьр шоай вал бух гур болаш. Делахь, Оаьсет из хоза язъю, цӀена гӀалгӀай мотт хулга, иштта кӀоарга маӀан долаш язъю цо ший язъеш ва. Уж сона бакъдеш, вайза, уж книжкаш дийша чӀоагӀа дика хет, Даьла раьза хилва цунна. Цхьа стих цӀена ала безам бар са Оаьсета. Салам моаршал хилда хьона, поэтесса, сона хьа байтех зизай бӀаьсти хет. Доккха хьаькъал цхьаьра дош лайса, хьо поэзех кхача теш бе гӀерт. Ӏа хьа хьалха гӀалгӀай денал оамал, карадо хьона доагӀача оттаде дош. Ӏа хьалаьца никъ халкъ хьакъоабал, сига махмал хайда хьа байташ товш. Яхе чулнаш дарбан хила хьа байташ, моастагӀашта духьал латта герз. Со лора моз мо наха езаш, новцог санна декаш халкъ цар мерц. Даьла раьза хилва, Ӏабдул-Хьамид, цхьацца дола дешаш ца довза тарлу вайна, цо хьахьокх сага, аз укх тӀа а яхаш аз, укх тӀа мотт бийцача наха юкъе а яхаш аз. Ца довзаш дош нагахьа санна шоашта нийсденна дале, шоаш чукхоачаш дош ловргда хьаже, е ховчарга дӀахаьтте, цӀенбе хьажаш вай мотт хӀана аьлча, укх чу мотт бувцачар, эрсий метте тӀера хьаарадаьккха, хьачудоаладаь вай метта юкъе кхесса дош доацаш, хоза мотт бувцаш. ДӀахо хӀанз укхаза дукха хьаьший ба, Гири Хан ва, Бадрудин ва, дукха ба хьаьший. ШоллагӀа саг йистхилча бакъахьа хетар сона, Оаьсет кхоллам дийшачар. Сона ховш саг вац из дийша. Гири Хан, Ӏа аьлча бакъахьа хетар. Дийша беци ала. Дийша. Журнале, журнале, вообще, хьалхара дийнахьа денз, эггара хьалха журнале хьачувеча, е поэт аьнна, массане тешал деш, тешал деш. Тешал деш, массане дукха езар Оаьсет. Ден йика, бакъонца поэт, поэт дача, ТӀаккха цу хана шиъ яр вай Оаьсет. Теркакиева Оаьсет, Сусакиева Оаьсет. Цу хана ши йола, ши хоза, ши хоза. ТӀаккха аз яздаьдар, ши бух яздаьдар аз са книжка. Е ши Оаьсет, еле, кхоалагӀа киши сердце. Это кхоалагӀа Оаьсет, хьабасалла, Газдиева Оаьсет, поэт, ши Оаьсет, баш дика. Йоазонхо. ДӀахо йиъ вай хьакъустаги. Оаьсета хоадар да, дукха къамаьл дар вайна дувцаш тӀехьа шерашка, е гӀалгӀай мотт деш латт яхаш, къам дӀадолаш латт яхаш. ООН яхаш, цига чу гӀо дац, чакхдаьд къамаьлаш. Оаьсета ший стихашца дӀахоадайра къамаьлаш. ГӀалгӀай мотт лергбоацаш хьаяхар цо вай. Лергбоацаш вай къам а лергбича а, иштта, Оаьсета дог оттадир вай, вай лергбац, къам лергбац, мотт лергбац. Ер мо Оаьсет, Ну, сразу поэзия, культура, лергбац вай мотт, къам лергдац. Дала ха яхийла Асе, Дала аьттув боаккха. Дала сий болба. Вай цига хӀанз аз цӀераш йоахаргья шоана дӀабовзийтар духьа. Иштта Базоркин Ӏалаудин ва укхаза вена. Ӏалаудин, иштта хьайна хет цу гӀулакха йистхилча. Могат дац. Ӏалаудин шийна могат дац йоах, дӀахо вай гӀалгӀай йоазонхой союза доакъашхо а волаш, гӀалгӀай халкъа йоазонхо ала йиш йолаш, хайра хица мела дукха къахьийга йоазонца Бадрудин ва, Гарчханов, из йистхилча гӀо Ӏохайша сона Бадрудин. Цу шо долча метте СиваӀад журнале кепан Асет из хьалха, иштта хьайна Ӏайха зийнар цун кхолламца цох алар. Да, из книжка шу кхаьчад валлахӀи, аз сай чам болча хана деш, хьажа-хьажа йиша, аз йиша, да. А цхьа хӀама да Асета, бараш къонача наха хьатӀакховдий. ХӀанз 20 шу яхар кӀезига хӀама чий, уж книжка хӀанз мара арадийнна дац, да. Цхьацца шера шишта яздаь долаш а арадувлаш даларе, цар боагӀаш бола хам бе, наха юкъе, гӀалгӀай йоазонца хьашт болаш, чам болаш болча наха шоай ла хьалаьца, цар сакхетамаш дӀаоттаде вай культуран дакъа хила, къинах вӀашагӀтасаргдар цар. Из хӀама сона хац, цхьанне цхьа бозбуунчал даьдий. 13 шера вай йоазонхой хӀара хӀама яздаьдац, араб болча хана. Цига цӀабаьхкача да, чу Ӏийна яздаь болх ба, хӀанз цар йоазонца хинна чам дувца. ЦӀавеначул тӀехьагӀа Осмиев Хьамзата, Муталиев Хьажбикара, цар тӀехьа книжкаш дешача хана мел гӀадбахаб, мел дукха гӀоздаьнна болаш, мел чам болаш болаш йоазонца. Нохчашца гӀалгӀай издательски политики паччахьалкхе. Цунца болх беш ва Моисеев Салман. Керттера редактор ва. Аз язъергйола Азамат волча хана, 1992-ча шера, книжкаш ара. ТӀаккха Азамат цхьан бахьанах дӀаваьлар цига. Дукха дохаш даьлла, вож, хӀанз хьалха арадийнна книжкаш хьажа деза шоана. Массанахьа Азамат редактор ва. Из дӀаваьлча, со юхавоалаш Салман ва, эггара хьалха сона бӀаргавайра из. ТӀаккха цун, из фу хайра, нохчий шоай паччахьалкхе дӀакхайкаяь, иштта вайца дехьа эсар доацаш, комитета са хайра. Цар цхьа статья ма тӀехьа, цун духьал укхо статья тӀехьа газета тӀа. Ер сократить яь дӀаяхьа. Цу хана денз сацаяьй вай гӀалгӀай паччахьалкхен издательски политика. Юха аз хьачулаьнна дац хӀанз. Сона хац, малаш моллагӀа редактор. Да. Дийца проблема. Да. Цхьа моллагӀа веза да. Иштта дика хургдар ший хана араяьлча. Мишта оал? ГӀалгӀай гӀазкхаша оал, дорогая ложка, как говорится. Ну, гӀалгӀай цкъа иштта тайпара да, дайр волча хана да. Из сабар де яхаш да, кхудар хала де яхаш. Из дивизия цига. ТӀаккха сона дика хет, валлахӀи, аз сона, тахан вай дукха бусалба ловзар деш йоазонаш яздаьр ба, уж дукха эрсий меттала яздаьр ба, уж тӀаккха хьамал хулараш ба уж. Хьалха дукха кӀодаш дар из вайна. Советски хана. Шоай меттала, хьай меттала яздаьр, валлахӀи. ХӀанз иштта хила дезар ба. Ну, цу юкъе дӀабоахка, дедигна Раиса дӀайоахка, иштта Хьамади. Да, ма болча. ГӀалгӀай меттала яздаьр санна. Цу декъе йистехьа Асет. ТӀаккха Асет, ГӀазнаькъан, ГӀазнаькъан, духьалца йоазув, художественная литература хьаболадаьд Асланбек, Базоркин Асланбек, цхьа хӀама дий вай. ТӀаккха Базоркин Луцмаш вир, иштта дӀахо. ДӀадаха ГӀазнаькъан массане тӀаккха оза вагӀаш. Цхьаькха автор ва ГӀазнаькъан, Базоркин Алаудин. Цудухьа Дала иштта дӀадахар низ ловш я, но Аьсета гӀалгӀай меттала дар, сона кӀезига хӀама ца хац, аьттув боаккх Аьсета. Дукха вац. Сахо фу де дера, сал. Тхьовра хаваш йийцар из тӀаккха аз, хьайкъ из кӀезига, новкъостий вӀашагӀкхетар яхаш, яха поэма из язъяь Аьсет укх тӀа. Йолача хана йола, сабар долча дувца ала, цхьацца хӀамаш дагабала, вӀашагӀкхийттаб новкъостий, денал, эздел, эхь, яхь, сий. Уж новкъостий ба аьнна Ӏобувц цо, тӀаккха царна юкъе йоал хьагӀ. ТӀаккха юкъе яьнначул тӀехьагӀа хьагӀ из йоах царна чӀоагӀа сакхетадаь дар сацам. Из адис дерша. Сомакхетац оаш дувцачох, шек а ю сайна хозачох. Ала ца юхьаш дукха чукъувлар, низ ца кхоачаш дог цо къувлар. Сенна эш оаш дувцар ванах, царга йоах цо из яхь йолчарга, яхь е сий, денал цар массарашка. Цецбувлар цун юхь кӀоалах, шийна мел хетар хьулдаь, кхыдош аланзар цо хьа. ТӀаккха цо из къамаьл даьд, массадарг из даьча тӀехьа хӀаране ший-шийна хетар оал, тӀаккха сабаро йоах. Сабар шийга гӀолла дагӀар, иман долаш дар цун дагӀар. Массарашка ладийгӀар фийлар, массо толаш хетар шийла. Сабар дий цун массаварга шийла толаш хетар, тӀаккха шийга да хайна дагӀар, дагӀар а дар цун сатийна яхар иштта, хӀанз Бадрудина аьлар, сабар, хьа деккха дар, тӀаккха тахан, ну, Бадрудин, из малаш моллагӀа жай дахкийта деза хац сона аьлар, къа сабар деш хилда-кх вай, Дала аьнна дале, цхьа молла араваллалца. ХӀаьта иштта вай мехкарча йоазонхой юкъарлон, Союз писателей, эрсий меттала аьлча, тхьамада йолаш я Дидигнаькъан Раиса. Раиса, Ӏа аьлча бакъахьа хетар сона, укх книжках хьайна хетар, Аьсет кхолламах хьайна хетар, дӀахо хӀанз вай йоазонхой юкъарлонца, хӀанз дӀахо йодача хана цхьаккха шийна хьалхашка оттаяь декхар бий, иштта мо болча белха хьакъе, иштта дакъа лоаций оаш. Баркал шун массанена. Сен бехк ца баккхаргбий хьажа дукхагӀа. Аьсет кхолламца эггара хьалха, цу, иштта, из йовзар этта мишта хилар аьлча, цхьа 10-15 шу хьалха хургдар из, Саид вера со йолча балха Чехкиев, администраци Назрани заместитель. Хьаким я гӀонча йолаш, болх беш яр со цу хана. ТӀаккха веча, социальная сфера яхар, цун духьа латташ. ТӀаккха юха каст-каста воагӀар из, цхьацца аз яздаьча хӀаманга хьажа, из Або, е Гирихан, цу хана чӀоагӀа агӀаца гӀулакх доагӀаш, бувзам лелабеш, йоазонхошца яр со цу хана. ТӀаккха хӀана венав хьо аьлча, аьлар, дер, положени мо ма йий, аьлар, вай писателей цхьоагӀо, йоазонхой цхьоагӀо. Ахча дац, аьлар, цхьаккха тайпара таро яц, аьлар. Дунен чӀоагӀа иштта дика яздеш. ХӀанз къона хьахинна Сусуркиева Аьсети, Газдиева Аьсети яхаш ши кхалсаг я, аьлар, чӀоагӀа йоазонца чам болаш, из йоазув дика деш, зӀамига хиларга хьежача, ши, цецвувлаш дар цо из къамаьл. ТӀаккха цхьа конкурс я, аьлар, Россе, уж дӀабахийта безаш, уж дӀабахийта ахча дац. Боккъал хӀанз иштта Ӏа цхьацца новкъостал ду аьнна хеза, хьо йолча венав со, аьлар, царна командировочно дӀабахийта, цӀабахкийта, цар гӀулакхага хьажа вӀаштӀехьа даргдарий хьа аьнна. Ай, даьра да-кх аьнна, юха мэр волча дӀачуяха, иштта болх ба аьнна. Цу хана эггара хьалха укхунна цӀи хеза, иштта я со. ТӀаккха цул тӀехьа иштта йоазонхой цхьацца хӀама дувцаш, Нурудинас, Куазой, укх Бадрудинас, Гириханас, хӀанз Накостоев Халажас хьоаеш, ювцаш, иштта, мишта оал, лергеваьв укхунна цӀи. Дика яздеш да е яхаш. Юха хӀанз иштта презентаци я са аьнна, укхо телефон техача, сиха хьай книжка цкъа сох хьакхетийта, ну, къамаьл деш хилча дийша хила ма дезий книжка аьнна. Юха сох из книжка хьакхетийта. Ер со деша йолаенначул тӀехьагӀа хӀанз поэзи оал, фу из поэзи. Поэзи лард нагахьа санна из дешаш, йоазонхочо из йоазув даьчул тӀехьагӀа, из Ӏодешача хана, из дег чу дажарал совгӀа, из геттара дега Ӏаткъа-Ӏаткъа велха, ну, цунца геттара чӀоагӀа чам даийна, валлахӀи, из чура дӀа ца доалаш, цунах дагабоалам хинна, из иштта дег чу латташ хилча, иштта яздаь йоазув, из поэзи ала йиш я. ТӀаккха хӀанз из поэзи аьлча, тӀаккха духхьал из рифма еш, байташ язъяр дац из. Цигача дукха хӀама да, эггара хьалха йоагӀар уйла я сага. Цун сен чам ба, малагӀа хӀама да цун дег чу десса латтар. ХӀанз ценностный ориентир оал-кх вай, укх дунен эггара нийсагӀа да аьнна, нийсагӀа хургба аьнна, никъ дӀахьош хилча, фу хила деза, эггара керттера дар фуд аьнна, уйла еш волча йоазонхочо из уйлаца хьа а лаьца, шийна дукха дагалатташ дола хӀама. ТӀаккха средство выразительности оал вай, из дег чу йожаргйолаш, из хоза хургйолаш, из тоалургйолаш, из ший уйла малагӀча бахьанашца хьавӀашагӀтӀехьайоаккх цо из, из хозагӀа наха дег чу йожаргйолча оагӀорахьа. Цул совгӀа, дӀалохаш йола йиш мо хила еза из. Из байташ язъеш хилча, особенно из поэзи яхар. Цхьа иштта цхьа тайжа дода хий мо, цхьа иштта йиш лохаш мо хоза дӀайодаш, иштта дег чу йожаш, цхьа ший тайпара оаз хила еза цун, хоза йолаш. ХӀанз хӀана оал из, эггара лакхера моттиг дӀалоацаш я оал поэзи, творчестве. Из, мишта оал из, Далла гаргагӀа бола нах ба аьле оал из, йоазонхой оалаш да из. ХӀана аьлча, цу лакхера ӀочуйоагӀа царна из уйла. Цар дег чу да чакхъяьле, цар уйла иштта хьакорзагӀа яьккхе, валлахӀи, ца могаш из яз ца дича, цу тӀа дӀаваккха из цу хӀамо. Интуитивное прозрение оал цох эрсий аьлча, вдохновение оал цох. Дала ше цунна чуйисийташ йола уйла я-кх из. Дег чу йижи, цун дега чу да, цун хьа чу да, ший де мел дезар дола хӀама чакхдаьле, цунца мел дола дикагӀа дола хӀама, цунца, цу йоазонца цунна хьаарадаьккхе, из дешачоа юкъе, из дикагӀа дола хӀама цунга да, из Далагара хьадоагӀаш дола из сийрда хӀама, дика хӀама нахага юха дӀакхоачаргдолаш. Нагахьа санна иштта из уйла еш вале, кхал вале, маӀа вале йоазонхо, из хоза хьавӀашагӀтӀехьаяьккха, из дӀахо ешачоа дег чу йожаргйолча оагӀорахьа цунца Ӏоязъе хой, тӀаккха поэзи я из. Из гаьннара со хӀана йолаеннай аьлча, хӀанз укх Аьсета дешар язъяь я байташ тахан йийша, наьнагӀа-м, хӀанз вот у меня сразу слёзы наворачиваются. Тахан йийлхай со. Цо наьнагӀа яздаьр байташ йийшача. Нана йоацаш я Аьсет, хӀанз ер дийшача мара аз сона хайна дац из. Из мел чӀоагӀа цун даг чу латт, мел чӀоагӀа цунца дувзаденна хиннад цун мел долаш дола вахар, массаре ма дий из, но хӀаьта уйла, нигат цхьана долаш хул цхьа долча цӀагӀа хӀама. Наьна дог ховш, дезал, дезала дог ховш, дезало фу леладу ховш, дезала фу эш ховш, цун дег чу фуд, цун керта чу фуд ховш, масса дола хӀама цу ший берах масса йолча оагӀорахьа ховш, да-нана долаш. Иштта хилча цох оал хӀаьта вай из беркате дезал аьнна. ХӀанз вай тахан укх байташта дешар фуд, цу наьнаца цо мел бенна кхетам, цо укх дезала мел Ӏомадаь дикагӀа дола хӀама, ераш цӀена хургболаш, ераш дег чура сийрда хургдолаш, хургболаш, нигат сийрда хургдолаш, нахаца Ӏимерза хургболаш, сий долаш укх дунен чу дӀаваха эггара хьалха эшар фуд ха а ховш, иштта дезал кхебаь бӀаргагуш да ер книжка Ӏодийшача. Наьнагара из кхетам боагӀаш хиннилга а дукха, укхаза вай цо цецдоладеш хӀама дац, дас ма лой кхетам, хӀаьта а нанна кхоачарагӀа ба дезал дукхагӀбар, цунца хул из. Цудухьа из хозагӀа мел дола хӀама, укх дуненца сердало яхьаш мел дола хӀама, наьха дегаш гӀоздоахаш мел дола хӀама, е вахар беркате хоза дӀадохийташ мел дола хӀама, цу нанас кхетам луча хана беннаб цу ший дезала. Из хьаийца, из укх дунен чу вахача сага керттера дар фуд, сий долаш дӀаваха фу де, фу хила деза, ший дега чу шийца, ше леладеча хӀаманца дувзаденна дар кхетадаь, из хӀама ше дӀа а хьож, ший дезала из да укх тӀа яздаь. Из цу ший наьнагара шийга кхаьча хӀама ший дезала дӀа а кхоачийташ, царна из хьехам беш, цу хьехамца уж кхе а беш, кхы дӀахо хӀанз маьре яха кхалсаг хилча, цӀа долаш, дезал болаш саг аьнна хеттача, Даьллахь, кхы а язде кхоайокх ер аьнна хет. Из да из аз тховра яхар. Цу лакхерча Дала ше из ца яздича, Ӏелургйоацаш, дӀа ергйолаш хӀама ӀочудоагӀа цу лакхера. Цо ший дезалаца кхетам бенна ца Ӏеш, дӀахо ший йоазонца кхыбола наха дегаш хьацӀенлу далар, чухье хьасийрдоаладалар, нигаташ хьасийрдоаладалар, тӀаккха ер дуне сийрдаддар, вай вахар хозагӀа хургдар аьнна, из гармония оал цох, эрсий аьлча, гӀалгӀай аьлча, хӀанз аз кхетадечоа тахкача, масса дола хӀама хозе, нийссе, ший-ший хила безача боарама латташ йола моттиг я из. Цу метте саг дӀатӀанийсвелча, из гармония хӀама шийна из чудоссийта цунна вӀаштӀехьа даьлча, а из чудоссац нигат сийрдадолча мара. Иштта сага хӀама хьавӀаштӀехьадоале, цун хӀара дешаца, дӀаоалаш долча дешаца, йоазонца дӀадода из хӀама. Цудухьа геттара эггара чӀоагӀа йоазонца, хӀанз йоазон дерригаш бий укхаза дукха багӀараш. Сона керттера хетар фуд, цӀенача дега чура хьадоагӀаш из оаз хилар. ТӀаккха из цӀенача дега чура хьайоагӀаш яле, тӀаккха ховргда из Даьлагара йоагӀаш йолга. Йоазонаш-м кхычар а ду, из чухье цӀена йоацачар а ду. Цунга хьежжа хул цар яздаь хӀама. Наьха, мишта дар из, нах хьасийрдабоахаш, вахар сийрдадоахаш доацаш, воча оагӀорахьа. ХӀанз дукха да-кх вайна фильмаш а цу мо йоазонах оттадаь, иштта из нагахь ийрча хӀама дале, цхьа боадо хьатӀехьаш хӀама дале, наьха дегаш тоадеш хӀама дале, из Даьлагара доацилга вайна хов, из шайтӀагара да. ХӀанз цхьаболчар язду-кх, моллагӀа деш дола йоазув, аз дийшад из интернет, шайтӀагара да. Дац, уж хӀамаш тувладеш яц. Уж нах юхамаччахьа боахаш из хӀама дале, тӀаккха да из шайтӀагара. Дера дац, наьха дог сийрдадоаккхаш дале, цу дунен чу дикагӀдар, хозагӀдар, е дуне, е вахар, е адам хьанийсдергдола хӀама Дала вайгара дӀадехача беса, из йоазув дале. Тахан укх Аьсета йоазув иштта дикагӀа долчарех да аьнна ала йиш я. Цул совгӀа, хӀанз из йоазув цхьацца гӀалаташ да укх кепа техачар даьр. Из цигара дола бӀаргагуш да, механические оал царех, технические такие вот ошибки. А вешта дӀабувцаш бола мотт укх гӀалгӀай цӀена мотт, и вот цхьа сов геттара кӀоарга, цхьабола йоазонхой ба вайна кӀоарга, уж хьалха хинна, геттара къаьна дешаш юкъе кхувлаш, уж юкъе хул дезаш да, из мотт хьа меттабоалабе безаш ба, хӀаьта дукхагӀчарна кӀезига-кӀезига, кӀезига-кӀезига из ца дича хьехам беш, кхычахьа да, дешарга да, иштта хала хул из кхетаде. А Аьсета яздаьр тахан беро деше дика кхетаде долаш да ер, воккхагӀчо деше дика кхетаде долаш да ер, къавеннача саго деше, ха яхача саго дег чу дужа долаш да. Цхьатарра хоза. Тахан хӀанз сона дунен чӀоагӀа салоӀам хиннаб укх нах. ЦаӀ из да, шоллагӀа, вай мотт ма бийцарий тхьовра, мотт а дийна бу йоазонхоша. Укхаза дукхаза бийцад вай из, йоазонхошца Бадрудина, Нурудина, Авар, массаза оаха къамаьл деча хана дувцаш латташ да из, гӀалгӀай аьрла яздеча, цу йоазонца вай Ӏадаташ, вай гӀалгӀай даьхка дикагӀа дола хӀамаш, во дар дӀадаккха аьнна яздеш дар. Вай истори, вай мел леладаь хӀама, вай къамо мел ийца бала, из деррига йоазонашта юкъе долаш да. Мотт хьадергбоалабу цо, вай Ӏадаташ, истори дӀаялийтац цо. Цул совленах из гӀалгӀай вахар, гӀалгӀашта эггара дега къоабалдеш дола хӀамаш малагӀаш да, мишта дар из, диненца, вот материальная сторона, цу рузкъанца кӀезигагӀа уйла йолаш. Вахар хьалаца. Вахар хьалаца, ну, вахар тоаде массаза гӀертаб гӀалгӀай къахьегаш хинна. ХӀаьта из рузкъа тӀехьа доаладалар, тӀехьа рузкъа хулдалар аьнна уйла ераш кӀезигагӀа ба вай ирза. Массаза ер къам хӀанз мел кӀезига даьдале, цхьацца тӀемаш деш, кхыдар деш, массаза бала тӀа ма лаьттабий, ер къам хьаде ца далийта гӀерташ дукхагӀдар, тӀаоттадаь Ӏасаб да, бакъдар бакъ хила деза. Из моллагӀа дале, вайл чӀоагӀа дола къамаш, вайл дукха дола къамаш хӀанз иштта шоай паччахьалкхе дӀаоттае, хоза дӀа кега ца луш, дӀабаха вӀаштӀехьа ца доалаш, кега бенна хӀалакхинна, хӀанз тахан а вайна бӀаргагуш латташ дукха ба. ХӀанз сога хаьттача, укх гӀалгӀай хӀама кӀал ца дутар фуд аьлча, иштта цӀена, сийрда, хоза дегаш, Дала хьаэца яхаш, вайга Къуръан да, дийшача наха да, хьакхайкабеш латтача наькъа дукха вай нах тӀехьа хиларах кега ца луш латта хӀама, Дала кӀал ца дуташ къам. Цудухьа хӀанз йоазон хӀама кӀалдуца дац аьнна хет сона, ер мо вай йоазонхой мел болча хана. ХӀанз укхаза аьлар из Бадрудина, Ингушетия, радость и боль моя яхаш дий, радость или боль, сейчас не помню, да, Ибрахим. Дукха я из книжка аргдаьккха. Укх йоазонхой союзах цо яздаь латташ дола хӀама, Везан Даьла, тахан Ӏо а хайна, хӀанз латтача положенех яздача мо, ма чӀоагӀа яздаьд укхо ер аьнна, шозза-кхозза юха ма дийшад аз из. Тхьовра денз хьай, сона хац ер цхьа доакъа зулам я ер. Ер республика хьакхолла гӀерташ, укх къаман гӀулакха орцагӀбаьнна, укх къаман хӀама талхаде аьнна мел хетача хана, судьбоносный момент оал вай цох, укх къаман вахарца дувзаденна мел долча хӀаман хьалха лаьттараш йоазонхой ба. Йоазонхоша тахан уж шоай йоазув даь Ӏо ца диллача, укх Бадрудинас каст-каста оал из, базовый я из направлени, я из, е кино хургдац, е театр хургьяц, е наука хургьяц, дош да эггара хьалха хиннар. Дешах тӀехьа мара доагӀаш дац хьа мел деш дола хӀама. Ер мел чӀоагӀа лоархӀаме хӀама да, мел чӀоагӀа боча, хоза, айбаь лелабе беза йоазонхой а, сурташ дехкаш бараш а, вай искусство хӀама дӀахьораш а, кхыбараш а, творческий нах оал царех. Интеллигенци къаман хьалха латт, дийша, дукха укх дунен тӀара хӀама кхетадеш бола нах ма бий интеллигенци, кхетамца болх бувзабенна болаш. Царна юкъе творческий интеллигенци яхар геттара къаман хьалха латташ бола нах ба. Уж хьалха латтар хьежжа цар хӀама айдаь дӀадахьа хац укх вай Ӏаьдала, ер хьаэттача дийнахьа денз хьа, ер тахан дац. Ер республика хьахиннача дийнахьа денз хьа теркал еш яц. Е союз писателей яц, е йоагӀача беса союз художников яц. Ну, союз театральных деятелей там барахтается, более-менее шоай сфера юкъе из хӀама хиларах, цар аьттув дукха ба помещенера, кхыдара. Е луча ахчанца, е арадоаккхача книжкаца, е цу йоазонхочо эггара хьалха де дезар фуд, цун из йоазув, цун начӀал оалий вай цох, из хӀама цун хьаде вӀаштӀехьа да долаш йола оагӀув хьанийсъяц вай Ӏаьдало. Шу общественный организацеш йоах, из фу яхар да? Общественный организацеш массаза хиннай уж. Но масса долча къаман, укх Кавказе мел дахаш долча къаман ахчаш телаш лелаю уж союзаш. Из къаманца, къаман вахарца, къаман историца, из масса дола хӀама дувзаденна долаш да цар дер, цу шоай къаман хӀама айде безам болчар, шоай къаман сий хьалдаккха безам болчар, цу нахаца мара сий хьал ца доалларг кхетадеча паччахьалкхенаш тахан а дика хьож шоай нахага, шоай йоазонхошка, шоай художникашка, шоай, фу оал царех, эрсий аьлча, артисташ, кхы дӀахочарна. Тахан из кхетам вай республике бац, ну, дегӀа дале хургба аьнна хет сона цкъа. Тахан хӀанз вай дукха болх дӀахьор новкъостал дер, из да Газиева Радимхан я, да тӀехьашка ягӀаш йола, как всегда, скромно ягӀар да цун, ший вахарга хьежжа, ший оамалга хьежжа, хоза ясал. Цар дӀахьоча мероприятеш, цар хьатӀаувзаш йоазонхой тахан, цар беча лерхӀамца, цар еш йола выставкаш, цар хӀаранена вар лархӀа гӀерташ, шоай вӀаштӀехьадоалачоа, царга дац, царна лац. Цу шоай дале, деце, шоаш вӀаштӀехьа цхьацца хӀама де ераш гӀерт. АгӀар системаш гӀерт, хӀанз вай библиотеке йоазонхошта ма хой, мел хоза чакхъяьлар вай сери День поэзии. Уж агӀар структураш я, хӀаьта Тумбоев Ӏалихан хоза новкъостал даь, ахча денна, вӀашагӀтеха, хоза чакхъяьлар сери, цхьа геттара дог гӀоздоаккхаш йоазонхошта. Из хӀара городе, хӀара районе де доагӀаш дар. Ер хьадайта аьнна, Ӏояздаь, эггара кертера аьнна тхоашта хеташ дола хаттараш тхо правлене Ӏо а хайша, цар уйла а яь, вӀаштӀехьаяьккха. Кхозза де из паччахьага, кхычарга, укх балха тӀахьожаш болчарга дукха нах дӀакхачийтай. ДӀакхетабаре хьо, хьа метта доаладергдаре хьо. Ер мишта да хьо тхайча военный кхычахьа нах-м бий, е кхета, дикка ца кхетадерг хӀу тӀакхер, е боагӀача беса лерхӀам ца бергба аьнна. Ну, таханарча дийнахьа эрг доаллаш хувцалуш хӀама дац. И цу юкъе да геттара чӀоагӀа тамашийна хет сона, цхьаккха хӀамах юха ца боалаш, яздераш дукхагӀа ба вай. Яздераш дукхагӀа ба. ХӀанз сиха цхьа болх беннаб аз, Путинага дӀакхача дезаш книжка да хӀанз хьавӀаштӀехьадоаккхаш латташ, «Год литературы». Так, по Северному Кавказу буклет я аьнна, Канта Ибрагимовас телефон теха, хӀара республико шоай-шоай йоазонхой, царцара гӀулакх, цар яздаь хӀама, дукха доацаш, иштта кӀезиг-кӀезига хӀара йоазонхочох яздеш, из материал вӀаштӀехьаяьккхе хьаяь аьнна. ХӀанз укх Накастой Хаважаца из болх беш доахк тхо. КӀал я йолаш я, из материал дополнять деш, из деш. И тахан йоах цо, берригаш аз дӀатахкачул тӀехьагӀа 141 йоазонхо ва вай. Цох духхьал дог гӀоздаьнна хилар со, яздераш, доакъашхой беце, яздеш ба, царна тӀахьожаш, цар йоазув хьатоадеш, хьаметтадоаладеш, дӀахо дӀадахьа дезаш да. Из цхьан кугӀа дезар белгало, хӀанз аз цхьаькха ха йоалае, аз цхьаькха а дешар. ХӀанз сиха интернете, Даьллахьа, бакъдар аьлча, расстроиться даь дукха, даже из яздаьр малав, кхалсаг ма яр из, вот фамилию я так не помню, во всероссийском конкурсе принимает участие, и вот это стихотворение, дали стихотворение. И это стихотворение стоит. Я не знаю, хьал из да из, цхьан кугӀа да из лелаш ца хилча, кто этот конкурс проводит, как, кто её туда направлял, что. Но дело в том, что сейчас-то многих всяких конкурсов много, потому что это всё связано с голосованием, это кто-то там на этом наживается, откровенно говоря, да. Но и это лишний раз подтверждает то, что удивительно некачественные, сырые вещи туда идут. Нельзя, я не знаю, кто этим занимается, я непременно это выясню. Нельзя такие сырые вещи на всероссийское обозрение выставлять. Да, мысль есть. По-моему, это девочка пишет. Я вот сегодня приду, посмотрю, сейчас просто к слову пришлось. По-моему, это женщина в возрасте. Ну, если в возрасте, тем более это плохо. Не надо лезть в такие вещи, не проконсультировавшись с теми, кто понимает в этих вещах. Она в интернете много сидит, это её место консультации. Да, ну, видите, вы знаете, не мысли свои. Вот мы говорим, понятно, что патриотические чувства, эмоции, но там кроме эмоций И непонятно как и написанных этих всяких строчек ничего нет. Нету мысли. Есть общие мысли, то, что весь народ беспокоит, но задача как раз поэзии, вот что мы говорим, что мы называем стилем писателя. Стиль — это когда то, что общеизвестно, ты, да, поднимаешь эту тему, потому что она важная, потому что она зацепила твоё сердце, потому что ты не можешь мимо неё пройти, она касается судьбы народа. Но ты через своё видение подаёшь эту тему. Какая-то свежесть мысли, под собственным ракурсом ты рассматриваешь. Ты какой-то неизбитый оттенок нашёл в этом ещё. Какая-то свежесть мыслей должна быть, своё видение, свой взгляд, своё мироощущение, своё чувствование того, о чём ты пишешь. С помощью средств выразительности. Вот тогда это действительно что-то. А тут вот эти избитые фразы, ну, это ничего. Ни ритма, ни рифмы, ни слога. Ну, и вот, когда я ещё посмотрела, я как-то не сразу поняла, что это всероссийский. Из бехк баккха. Из воду хӀама хилча, вай латташ болча йоазонхошца, вай йоазонхой цхьоагӀонца дагаболаш, цигара ха а ховш, массанена иштта хила деза ала гӀерташ. Обязательно. Цхьан кога ца даьккхача, хьажал, тахан хьаоттадаьд из, из цхьаккха хӀаман пайда доацилга хов из хьаоттадаьчарна Россе. Из нормальный конкурс яларе, цар из цига чакхдоалийтаргдацар. Из цига чакхдаьнна долаш я, уже понятно, что это просто идёт сбор денег. И активный призыв, значит, к народу, на патриотические чувства давят, голосовать. Но если народ активно будет голосовать вот за то, что там выставлено, это характеризует весь народ в глазах тех же устроителей конкурса. Да, деньги они возьмут, но при этом они подумают: «Боже мой, если вот за это так активно голосуют, тогда, извините, каков уровень самого этого народа?» Поэтому я не устаю повторять, что качественная планка, уровневая планка, она должна повышаться. Мы не должны, мы не имеем права опускаться, и вот кто-то где-то как-то вздумал что-то и всё это выпускать, потому что это нас характеризует не с лучшей стороны. Вот в этом плане, цӀаькха ала цо, Ася, яр поэзия, она зрелая. Она уже вот, чувствуется, что у человека есть какие-то внутренние свои, внутренний свой стержень, своя позиция, своё мировосприятие. Она обязательно осмысливает, это чувствуется, не просто принимает на веру то, что вот, как данность, то, что есть, она всё это пропускает через себя. Там и философия, там и стиль, там и идеи, там и средства выразительности, и главное, там красивый ингушский язык. Там и мелодия, и созвучие, и гармония, и всё, что хотите. И я очень рада, что вот у нас такой есть сегодня писатель, поэт, она и прозу пишет. И, Ася, мы, вот я от всех членов Союза писателей, и вообще, мне кажется, у меня есть право от всего писательского сообщества поздравить тебя. Дала даькъала болба хьа кхоллам, Дала беркате болба хьа кхоллам, хьа вахар, хьа дехьа, уж хьа хоза уйлаш, ер укхаза Ӏа маьр-наьнах яздаьре, ну, сел маьр-наьнах. Дукхане дийшачарна, наьха санна уйла еш, шоай цӀен моттиг мишта тоае еза, шоай тӀехье мишта кхее еза. Тахан маьрцӀашта дика хинначоа, кхоана ший тӀехье беркате йолаш хьаоттаргйолга, во хинначоа, из ший тӀехьено шийна дукха доаккхаргдолга, дукха хӀаман уйла е хӀамаш да укх. Дала сий долда хьа. Баркал хилда хьона, ер хоза яздаьр. Сои Раисаи тхоай дайзар кхо-диъ шу мара хургдац. А вешта сона ер, да, телевизор чу гӀолла иштта хьожаш йоз цхьа 15 шу, 18 шу дика хургда. Со укханца вовзий сона ер. ТӀаккха хӀанз тӀехьарча хана хетталур сона. ЧӀоагӀа дика эрсий мотт вӀаштӀехьабоал цун, цун мо эрсий мотт ховргдалар сона аьнна. Ну, хов ма хой сага тӀаккха. ТӀаккха цхьаькха хетталур гӀалгӀай хой хьох цун аьнна. ХӀанз хьагуш даьккхар, а хьайна гӀалгӀай мотт дика хойча. Сона дисден хӀанз, я, аьнна, аз тамашийна дика онда бӀаргагӀа зер. Дукха уж дешаш жига доллар, а дера со сахал, шумотт дика хов, из бахьанца, гӀалгӀай меттала а дика язъе кӀира хец. Немецкий, преподаватель немецкий. ТӀаккха немций мотт ба. ХӀанз Нурдинаси, Бадрудинаси гӀалгӀай агӀла яз са дача йиш йоацаш дӀатӀаккха. Яз. Дала аьттув боаккхалба, Дала раьза хилва. ГӀалгӀай мотт ма бе, гӀалгӀай мотт ма бе. Дала раьза хилва. ХӀанз дӀахо, хӀанз тахан укхо вайна Раисас укхаза хьаэтта латташ дийцар. Уж Даьлаца иман хоттаенна ца хилча, цу йоазонхоша иззал из болх цӀена дегчура хьабоалабацар, дег иман цӀена ца хилча, вӀаштӀехьадергдац аьнна. Из цо дувцача хана, баьхха дувцаш дац, цхьа хӀама дагадера сона. Кхурхой Хьусен яхаш вар, Ольга вахар из, бӀаьшера кхоачаш валар из, укх шера валар, шо хьадувлаш. Цо дийцар сона цхьа хӀама, Дала къахетам болба цох. Цо дийцар сона цхьа хӀама. Хьалха Тамара йий, царица Тамара хиннад, гуржий паччахь хиннад. Цо аьнна хиннад аьлар, иштта гӀалгӀай бахкийта аьнна. Цхьа нах аьнна бахкийта. Бахкийта аьнна аьлча, уж гӀалгӀай цига чу бохкаргба, бохкаргбац аьнна, шоайла гӀалгӀай къовса эттаб, вайна фу де деза, вай иштта кӀезига да аьнна. ТӀаккха яхар гӀалгӀашта тӀера цхьан воккхача сага хьалгӀатта, ха яха саг хиннав из, хьалгӀатта, Назан хьисапе, Назанца да аьлар йоах, уж цига бахийта безаш хилар, вай цига дахачул тӀехьагӀа малагӀаш да кхоачаргда. Из цо але дукха дийцад цар, хӀаьта барзкъа из яхар воккха саг Назам аьнна ваьчул тӀехьагӀа, масса саг бийша шоана ара ваккха юкъе аьннар йоах. Из аз хӀана яхар, Назам, вай дай тхьовра дехьа Назамца, иллешца хьабоажам бе, из иллица Ӏа оаларе, Назамца Ӏа оаларе, дукха чӀоагӀа саг дегагӀа дӀалатт, Ӏа духьал дӀадеш долча къамаьлаца. Из бахьан Эсет, юха цӀаькха баркал яхар, Даьла раьза хилва. Проза ем дика, дувцар дика да, хӀаьта стихаш дихтар ца. Лоаца хиларал атта уж еш, тӀаккха цо хьакховдадеш дола хӀама, дӀаьхача предложенешца, дӀаьхача дешашца язъяь, цо лоаца хиларал атта хул, чӀоагӀа чаккхе дӀахо йолча хьа болх, иштта Дала аьттув боаккхалба. ТӀаккха укх чу вай укх цӀагӀа тахан хьаьшашта юкъе лерхӀаме хьаьший Радима, вай къаман библиотеке, Янгойче Хамазий Жамала цӀерагӀа я из библиотека, цу чу кулгалхо я из, цу чу болх беш я. ТӀаккха Радимас каст-каста йоазонхой, укх дукха вӀашагӀбетташ, гӀалгӀай меттала къахьегаш, дукха болх бу акхар. Акхар сайта тӀа тӀаваьлча бӀаргагургда, мел акхар болх бу, мел къахьег. ХӀанз хьайна хетар, уж дийцачох Эсет кхоллама, Радима, алле. То, что аз я, уза Эсет дукха ха яр цар язде йолаеннай. Эггара хьалха язде доладелар. Шин-кхаь укх чу багӀачарца библиотеке дӀадоладенна доккха доацар. Укх чу багӀаш ба уж. ТӀаккха укхо хьайийца йолаш йола тема я массанена дог хьоасташ, эггара дага хой-хой йолаш. ЦӀи теха арабаьккха дийттача. Цул ца баркал хилда. Укх Раяс ма аьллар, дукха аьлар. Укх сол хьалха йистхилча аьлар. ДоӀа хетац сона, Эсет, сай тайпах хьо хиларах, сов хьо хьеста ве. Но Ӏа яздаьчох хьо Дала йоахавергва цо аьлча, уйла яц со, Дала йоахавергва. ХӀанз ши-шийла вӀашагӀкхийтта волаш, дӀаала веза Марсишин Василий. ШоллагӀча дийнахьа вайцига боагӀаш Татарстанера хьаьший, творческая интеллигенция встреча аьнна библиотеке йолаш. ТӀаккха цу встрече чу укх чу мел багӀаш вар, хьо юкъера хьаваккха аьнна ала йиш йоацаш, со, тхона деза долаш нах хиннаб уж, ши-ший гӀалаш санна ца беча, тхона дика хетар, тхона хиннад. И Эсет хьадолаш, шадолаш болаш, къаман болх. Йоазонхошца вӀашагӀкхетар, вӀаштӀехьдаргда шоана, хоза цӀихеза дола йоазонхой, доктора филологических наук оалаш, уж ма хилба цига чу воагӀаш, уж баьхкача хоза хетар. ТӀаккха Эсет, хӀанз хьона предложени меге оаха. Творческая встреча цига хьавӀаштӀехьайоалае, акхарна дика хетаргда тӀаккха презентаци йолаш санна, хьай гӀулакх дӀадахьа хьавӀаштӀехьадергда. ХӀана аьлча, яхача тайпара укх книжкаца йовзац сона, но со ягӀача юкъа аз Аластарах, укх долаш дарча, укх йолаш йола цӀерагӀа вай хов сона, ер фуд лоацилга аьлча. Ну, хьалхардараш, аз яхачох, болаш, шоана пайдане йолаш, шоаш хӀаьта-вета ма бий деза тхаш, массавар безаш тхаш. ВӀашагӀкхетар хилча. ТӀаккха убрай аз ма яхха, дукха ма йий вай, хоза мотт беш йий вай. Дукха вӀашагӀкхетараш хул вай. Писателаш, поэташ я. Укх эздий яхаш йолаш, укх центра баркал дар аз. Тхоай библиотека бахьан долаш. ХӀанз оаха цхьаболх ма бий оаха беш бар массане. Е ахар массане болх дӀабегабеш йолча цу центра баркал дар аз. Иштта, массанахьа мел кхайкача хьалча, шоаш дийхача гул. Язда мел веш, язда мел веш вар гул шоаш дийхача. ХӀана аьлча, шун цу безам ба наьха. Шун безамца шо вӀашагӀкхетарца ма шо довзац наха. Цхьацца йола моттигаш дешаш дийхача ца боагӀаш, хьабийхача ца боагӀаш. Цхьацца бахьанаш хургда цига, цу лоархӀам болаш хургдац из. Цхьацца бахьанаш дале, хӀаьта хоза хет шоана наха. ХӀанз тахан сона геттара хоза хет укхаза шуца вӀашагӀкхетар. Сона мо укх чу мел вагӀача кхычарна хетаргда из. Вот библиотека, вы знаете, для вас всегда открыта, она всегда вас ждёт. Независимо от нашего плана, независимо от нашей загруженности, мы всегда готовы идти каждому навстречу, реанимировать какие-то прошлые произведения, популяризировать новые. Мы всегда к этому готовы. И мы вас ещё раз приглашаем. Главное, что мы должны с Баркал шоана. ХӀанз тахан аз цхьацца сайна бовзараш, сайна, цох Аьсета лаьца цхьацца дош аьлча бакъахьа хетачаьрга, иштта вай массанена безаш бакъахьа бола боккхагӀбараш, уж белгалбоахаш, йист ма хиннабий тахан. ДӀахо Аьсет йовзаш, е Аьсет кхоллам бийша, е валла йовзаш еце, бийша еце, кхы тайпара къоначарна юкъе, кхалнаха юкъе шох саг вале, хоза укхаза хьааравоалаш йист хилча бакъахьа хетар сона. ГӀалгӀай метта хьехархо йолга хов сона ер, акхна укхун цӀи, тайпан цӀи хац, белгалбаьнна. Со Садакиева Аьсет я, МагӀалбике гимназе хьехаш я со, гӀалгӀай мотт сетичер. ХӀаьта цхьан дийнахьа уроках бераш хӀанз, се арабаьлар, е хӀанз дӀайойла. ГӀалгӀай мотт хьехаш, замене дӀачухьа со, цӀаздойлаш бераш да-кх. ЦӀи яьккхай, вар вацар со хьажа елча. Цуздоев йоах, цӀи яьккхай, Цуздоева йоах, цхьаькха Цуздоев йоах. Ма дукха да шо, яхаш. Тхо-м ахча мара дац йоах белахчо. Белахчо йоах, тхо-м ахча мара дац йоах, дукха да тхо. Цудухьа Гирихана аьлар, Теркакиева Аьсет, Сусуркиева Аьсет, шиъ я вай, кхоъ я вай. Йиъ хила мегаш я хьона. Вешта аьлча, Аьсет Ирсхан, Абу Мальсагов, кхыбараш, боккхагӀбараш вай. Уж болча ухаш, ший наджал, мишта да, дӀакӀоарга, Ӏомаде, из хӀама вӀаштӀехьадаьннад цун. Из Ирсхан цун вешта, са из аьттув баьбац, хӀаьта а сона из хӀанз ховр хайнадаларе со, хӀанз бовзараш байзабаларе, и хахугер, хӀаьта вай дукхагӀа мел бараш хӀанз дӀабоалаш ма латт, боккхагӀбараш, Дала къахетам болба царна. ХӀаьта со Чаркиев СаӀида цӀерагӀа гимназе, дукха ха йоацаш, 10 шу долча хана гимназе СаӀида цӀерагӀа цӀи тиллар, хӀана аьлча, со Абу Мальсагов волча, кхыбараш болча, и ха еце, сайна Дала из наджал дар, зӀамига йолча хана денз из чам болаш, ма ираз долаш нах ба уж йоазонхой аьнна кхеташ, со хургьяр хьо йоазонхо, ма хьаькъал долаш нах ба уж аьнна кхеташ яр, со зӀамига йолча хана денз хиннаяц, Аьсет мо 10 шу даьннача хана денз из йоазув е вӀаштӀехьадоалаш. ХӀаьта чам болаш зӀамига йолча хана денз хиннаяц. Цхьа 10 шу, 15 шу мара хургдац со йоазув де, уж Ӏоддаха йолаенна. Иштта даь дац са хӀанз Ӏоддаха йолаенна. ТӀаккха Аьсет литературни гӀалгӀайче яхаш, цу тӀа цхьа йоазув дайра сона, цун гулламаш дийша дац аз, тахан цо кхаьчад, шиъ Дала аьннадале чуяха. Деша хьожаргья, сайна чуяхале, цун кулг язъяйта чу а хьарда, Дала аьнна дале. ХӀаьта укхаза дукха шераш хьалха да, 2004-гӀа, пхелагӀа шу даккхе берий список латташ укхаза да ер тха. Литературни гӀалгӀай чандара хинна хила езаш я ер, современни гӀалгӀай мотт яхаш стихотворени я из. ТӀаккха вӀашка ийбеш, бувцаш цхьаболчар из гӀалгӀай мотт, эрсий меттала, гӀалгӀай меттала вӀашагӀийбеш. ХӀаьта са оамал я, цхьайолча хана бегашта тхоай коллективе, из вӀашагӀийбеш бувцараш бегбоахаш санна бегаш беш тхоай коллективе иштта. ХӀаьта 1-гӀа апрель дар, цу дийнахьа са урокаш йоацаш йиса хинна хила езаш я, со 2-гӀча апреле со балха яхар, сай урокаш. Балха яхача сона даггара ераш духьал кхухьаш ба. Укхаза язъяьй, ӀотӀаоттаяь, сона мича хов цар вӀашагӀделлар фуд. Современни гӀалгӀай мотт аьнна Аьсет стихотворени я, лакхе Аьсет Садакиева аьнна са цӀи, тайпан цӀи я. Иштта хӀама да. Кулг язде тхо, хьайна юхе Ӏооттийта тхо. Яхаш ба даггара со, кулг язде, автограф яь тхона яхаш. Цхьа пола болга хов сона, кулг яздо аз лела-елаш. ХӀаьта цхьаъ сайна чухьарда аз аьнна, чудихьад аз, память хургья сона, чудихьа. Чу йо наькъа, чу мел долха наькъа доахал, хьадувц оал аз, малав ер, фуд ер, цхьа хӀама да ер, вӀашагӀделлад оаш ер. Айса язъяь яц, сона ма хой ер. ТӀаккха чуяхачул тӀехьагӀа, хӀама гучадаьннад цар, чуяхача, Ӏо а хайна, ер стихотворени бе а елла, уйла еш я со. Аз уйла йича, тха организатор йолаш яр, чӀоагӀа сакъердаме йолаш саг, Мадина Кугоева. Из кхыбараш цӀераш йоах аз, Мадинага телефон дӀа а теха. Хьо йий, Мадина? Из вий, вож вий, цӀераш йоах, пхиъ-ялх нах цӀи яьккхай аз. ДӀаелаенна аьлар, ма дика хайра хьона, аьнна, аьлар, тхо да уж, аьнна. ВӀашагӀделлар. Е кхоал вӀашагӀделлар шо дий аьлча. Дика аьлар. ТӀаккха из даьчул тӀехьагӀа, мишта хайра хьона, йоах, да, иштта хӀама ха яьннай со, яхаш. Веза хӀама ха яьннай со, хайра са. Ер аз Ӏоешаргья аз ер хӀанз. Современни гӀалгӀай мотт. ХӀанз аз тхьовра из хьадар фу дар, дукха да тхо алара. Тиркакиева, Садакиева, Бездиева, из, Сусуркиева, йиъ, цхьаькха яр укхаза агӀар цӀераш йоахаш. Дукха мел хул, дукха мичад, са сборник деце хургда са, Дала аьнна дале, язде, шоно язде, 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 хайле. ХӀа, хайле, хӀа. Нагахьа санна из, иштта дале. Хьажал, ер чӀоагӀа сакъердаме стихотворени я ер. Сона шоай кхоана сахьат даьлча йоах. Ханцига дешаш мовлат да. Папас вайтав со хьо волча, пригласить ве аьнна хьо. Он сказал, хьа воагӀаш хьайца, чтоб ты дяца прихватил. И ещё вай старый найц цхьа-ши воккха саг пригласил. Послезавтра мовлат де, Москве вода со. У меня проблемы там. Через месяц цӀавала мег со, если гӀулакх хуле там. Со цӀавеча непременно хьоалчагӀ гӀудат, я женюсь. Скоро я уж на замялку, йохийтаргья вай хьамерс. Будем веселиться, дяди. Сакъердаргда вай хоть раз. Если будет всё по плану, свадьба будет просто класс. Ладно, Ӏадика ювцаргьяц аз. План гургда вай ещё раз. Слушай, не забудешь, Боти, завтра деш хьона ровно в час. Ну, конечно, не забудешь. Согат ма де, в чём базар? Ровно 12 сахьат доаллаш со цӀагӀара вазва ара. Как же забыть такой день, тахан пӀаьраска, кхоана шоатта? Я не понимаю, что ли, современный гӀалгӀай мотт. Из аьттув болаш, хьай дог делаш, даг мел дар кхоачашхилар, яха, даха, дӀаяха. Аз хьога тӀа эсет, нагахьа санна хьо яздеш яле, Ӏохайна хӀара сал яздеш хьо яле, цӀаькха вай вӀашагӀкхетача хана, укхаза дале, кхычахьа дале, миччахьа башха дац, вай вӀашагӀкхетача хана, Ӏа деррига хьай кхоллам хьавӀашагӀбелла, хьагулбаь книжка арадаьккха, цун презентаци е, из наха дӀабӀаргадайта, вӀашагӀкхетар аьттув боаккхаргба вай. Яздеш хилар цаӀ дика да, шоллагӀа арадаккха вӀашагӀделча геттара дика да. ДӀахо хӀанз нагахьа санна иштта кхы йистхила безам болаш уж саг вале, кхы яздеш мах ма бий, укх чу малагӀа саг йистхилча, аьлча, бакъахьа хетар, аьлча, бакъахьа хетар Муса. Муса ва, ши Муса яздеш ва, Муса художник ва, суртанаш. ТӀаккха вай сурташ деча, цар хьожаш, хьегаш наха. Муса, хье, хьа Муса. Эсет сона дукха я, да, Газдиев Радимхан бахьан долаш езар сона Эсет, цу чу эггара хьалха арадаьккха сборник бахьан долаш езар тхо вӀаши. Радимхана Даьла раьза хилва. ТӀаккха Эсет кхолламах лаьца хӀанз аз Ӏохайна вагӀар дийшай укхун байташ. КӀоарга чулоацам болаш, дика язде ховш. ТӀаккха из йийшача хӀаьта дика хьаэца йиш йолаш. Язъючунна, язъю укхо, чӀоагӀа дика гӀулакх да из хьавӀашагӀтехьадаьнна, байташ тӀайолаш ба, гулам бе, укхунна кепа техаш, араяьхийта вӀаштӀехьадаьнна. ЧӀоагӀа дика хет сона, хӀана аьлча, ер зама мишта я аьлча, хӀанз халонаш ма йий, ахчанца халонаш я, кризис аьнна, Ӏокхерам ма вий. ТӀаккха год литературы хиларах геттара дика хет сона укхун из сборник хьаараяьнна. ДӀахо хӀанз мара наьха дегаш хестадеш, цхьацца уйлар ловза йоахаш, ший кхолламца къа а хьегаш, керда кепа тоха вӀашагӀдолаш, гуламаш хьабе, уж книжкаш а арадаха Дала ший аьттув боаккхалба. БоккхагӀчарна Даьла раьза хилва тахан. Ераш бӀаргабайча, хӀара бӀаргабайча дика хет, бӀарга ма бийча хана. Акхар могаш хилар, маьрша хилар, дика хет, ераш могаш хилча, маьрша хилча хӀанз мара. Бахка, Раиса укхаза зен дика хет сона, бала аьлча, хӀана аьлча тахан Раисас кхы хӀама ӀотӀатоха ца дезаш, латташ долча суртах лаьца вайцига. Уж байташ язъючарна, литератураца къахьегачарна, латташ йола халонаш, цунах лаьца хоза дика кхетаргболаш къамаьл даьд, Даьла раьза хилва. Айса, Дала аьттув боаккхалба. Дала беркате долда тха кхолламах лаьца никъ, Дала беркате болба. ДӀахо лакхагӀа, доккхагӀа толамаш доахаш, дукхагӀа язъе вӀаштӀехьадоалаш, чам хургболаш. Кхалсага-м хьатӀавете хала да аьнна хет сона маӀа саго. Дукха хала хет сона, кхалсага ха кӀезига хул, цун вахарца дувзаденна дукха хӀамаш да. Ала кхы хӀама дийца веллал ди ма дийца акхар. Даьла раьза хилва, Дала аьттув боаккхалба. Мусас аьнна дешар дӀахьо аз, кхалсаг берий нана я, маьр-да ва цун, маьр-нана я цун, мар ва цун, маьр-йижарий ва цун, цӀа да цун, боахам ба цун, доахан да, бешамаш я, лелаеш ва, хӀанз-м атта яц беш лелаеш кхалсаг, хӀаьта лелаеш бакъахьа хет. Дукха да кхалсага. Из мел дола хӀама ше долаш, хӀаьта ха кол йоах цун язъе. Цкъа цхьана Албошнаькъан Макка яхаш, йовсаргья шоана дукхагӀчар, историк я из. Ше химико-биологически яьккха я, укхаза Питере я из яхаш, из болх беш кунсткамере. Цунга хаттар, из хаттар делча, е мел дола хӀама леладе мишта вӀаштӀехьадоал хьа? Бераш хьахилча, виӀий бераш, йиӀий бераш хьахилча, маьр-да, мар а гаргара нах хилча, е болх мичара вӀаштӀехьабоал хьа, аьнна, аьлча цо. Хьа йолаш йола ха, хьона йист-йистан дӀа-хьа йийкъа Ӏооттае хой, шийдарг вӀаштӀехьадергда хьа, аьнна. Из бахьанца Эсет кхычар массане кхалнаха вӀаштӀехьадоал аьнна хет сона, бакъда бешамаш дӀае йиш. Кризис я вайна бешамаш дӀае йиш. ДӀахо бакъахьа хет, тха саг вале, шийна бакъахьа хет, Эсет йист хилча. Аслан. Эсет, йиш гера. Эсет, заключительный. Эсет, йист хилча, Эсет, духьал йист хинна ютаргьяц вай дукха къамаьл. Эсет. Хьайца, йовзик. Эсет, школе дешача хана яхар вай. Укхаза кхаччалца хьаэча, хоза дош да аьлча, сай хет сона. Ана, догга дахац. Эсет со царна цхьа класс деша яхар. Тахан тха наькъаш дӀа-хьа даьнна, тхо вӀашагӀ ца кхетта, цхьа притча даьнна. Е моттиг я аьнна аьлча, гӀаддаха хьаенай со, хӀана аьлча, Эсет тха школе чӀоагӀа белгалваьнна. Эздий, дошо мо цӀена йиӀиг. Сочиненеш чӀоагӀа дика язъю гӀалгӀай хьаза. ТӀаккха укхо цу хана сочинени ду. Кхоъ лаьци, класс лаьци, школа лаьци. Дукха сай дог эттадар са хӀама язде, са вӀаштӀехьадаллалца. Эсет тахан укхаза йоагӀам да, цхьа кӀезига цхьа хӀама сочинени даьд аз. Не на вашу судьбу ношу, не имею права. Кадир доккха. ДоагӀаш латта хий гӀаддаха, малх чӀоагӀа сийрда ваьннав. Наьна юхь елакхаш, тахан Эсет малха яла. Маьрша йоагӀалва хьо, хоза йоӀ, укх дунен кура дукха. Боккха толам тӀабиллаб хьона гӀалгӀай мехка сий хьалдаха. Хьай хьинарца, хьай деналца шарбаьб Ӏа жагӀан никъ. Оалхазараш байна кхабаьккхар мехкахой, йоазонхо йишин йоӀ. Массаза боагӀалба хьа, Аьсет, сийрда седкъа, сийрда йоаккхаш вай гӀалгӀай чер. ДӀахо кхы уж къонахбараш йистхилча, бакъахьа хет сона, мехкарий болча, кӀантий ба, саг вий сох йистхила веза болаш. ХӀана дац, ала хьай лой нагахьа санна. Рукъет, Сипсой-ГӀаларча йоккха йола библиотека йоацаш, хӀанз Сипсой-ГӀала аьлча нийса хургдац, Кури-Юртарча, Орджоникидзе ма йий из, Кури-Юртарча библиотеке болх лер, ший тӀаккха. Национальная библиотека, болх лер. Аха, национальная библиотека яц, уж шоллагӀа. Из я. Района чу я хӀанз. Рукъет. Свои Аьсети, свои газеты Аьсети, Аушева Марки, Кузгова Ингай, Абу, литературная академия, бетта цӀа вӀашагӀзатта, оаха язъяь хӀамаш дӀахьокха. ТӀаккха уж Ӏайшар, Кирихан хилар цига Гагиев, акхар тхона, оаха, дика даьр, дика даьр, тоае из моттиг мала хьаоалаш царна иштта литературни гӀалгӀачи, 200 гуллуш, с 2000 года иштта аргу литературни гӀалгӀачи цу номерашта кепа етташ, цхьанне тха йоазонаш иштта из деш, тӀаккха, юха, 2001-гӀча конкурс яр, дошо къоалам яхаш, цига дакъа оацаш, поэзи номинацех Аьсето хьалхара моттиг яьккхар, шоллагӀа моттиг аз яьккхар. Иштта, фаьлгаш, дувцараш, хӀамаш кепа етташ, литературни гӀалгӀачи, чӀоагӀа, белгала мачӀалгӀа боарза гуш дар. Дала даькъала йойла, Аьсет. Кхы саг вий йистхила безам болаш, чам болаш, саг йистхургвий шо? Аьсет, хьо укхаза хьаара я, хьога хаттараш делаш бакъахьа хет сона цхьацца, ший-шийна хетар дий саг, нагахьа санна дале хаттар де Аьсетага, хаттар деце, Аьсет йистхилийта, тӀаккха, чудигаде дӀадерзаде вай ер, корта баь, Дала аьнна дале тӀаккха. Укхаза дӀа мел волча Аьсет, Дала аьнна дале, укхаза Ӏохайна, ший, раьза яле шийна, кулг яздеш, книжкаш дӀадеташ, Дала аьнна дале, дӀаоттаргда. Цхьацца болча наха хьалхарца, кӀезига бакъахьа бакъдолаш, сона хезар доккха хӀама дар. Бакъда, да. Цхьаькха из массарна баркал ала безам бар са, шоай кхаъ йоалаеш, шоай зе йоалаеш, шоай гӀулакхашта тӀа са кхоллам яьккха, со лаьрхӀа укхаза хьабахкара. Дала раьза хилва шоана, Дала ший эгӀа доккха баркал ала шоана ший. ТӀаккха цхьаькха цхьа хӀама белгалде безам бар са, юххьанца хьаалача хана хьадамаш тохар. Е книжкаш арадалар, е моттиг тахан чӀоагӀа чоалхане латташ я-кх вай. Къона йоазонхой дукха ба вай. Хоза язъеш, чӀоагӀа хоза мотт болаш хӀанз аз эс белгалбоахар Рукъета, Сабирова Марика, Яхи латтар нах чӀоагӀа де деза. Иштта кхы а дукха а ба. Цар массане Дала аьттув боаккхалба из Дала. Са эггара хьалха, национальни библиотеке. Са даь-веший волча сона новкъостал хинна хилар из. Массанахьа вай воаш хьалхадоахаш санна хургда вай гӀазкхий библиотеке а вай да, укхаза вай да аьнна. Иштта из дале, иштта дукха из тахан. ТӀаккха тахан сона, ца аьлча, кӀелургьяц, сона чӀоагӀа доккха совгӀат хилар. Эггара хьалха аз литературни дошо къоалам яха конкурс хиннача хана, со кофтарча хана, национальни библиотеке Радим Васильевича хьатӀехьа. Иштта хьа сборник де доахк тхо аьлар. Цхьа чӀоагӀа цхьа гӀалат санна хеташ дий, цхьа чӀоагӀа кхаъ хилар сона цунах, хӀана аьлча, хӀара язъеш волча саг, язъеш вола саг дий, из кхетаргва аз, яхаш, из хӀама хиннадий иштта. ХӀанз тахан тӀа укхаза хьада дицдалар сона сборник, са чӀоагӀа боча болаш, иштта цӀера каьхат да из, цу тӀа фу оал цох, ламинировать даь сборник чӀоагӀа боча долаш, цхьа денга белиг санна боча да са сборник. Цудухьа дӀаболабалба ала йиш йолаш я со сай книжкашца, из. Иштта из моттиг хилар са, Дала раьза хилва из, Дала сона дийна дастаргвоацаш, хозал тара оаш сона Дала дийна цу библиотека. Вайна цу хьакъехьа къамаьл дергдолаш. Иштта моттиг хилар. ТӀаккха шоллагӀдар, ер книжка, из кепа тӀа арадаккха аьттув хилар, доккха хӀама да из яздаьча сага, хьансари ваккха, сагӀа ца яхаш. Дала из аьттув. Тахан укхаза вӀашагӀкхетар чӀоагӀа со дог гӀоздоаккхаш да, хӀаране уйла, сайх къахетта, ер саьзечох къахетта. Цхьацца сога енай уж ханаш, ер Ӏа ма язъяьй аз хӀанз, давай аз, тӀаккха кхера енай Даьла санна далар фу аз, мехьа дера, дийца иштта, иштта моттиг хиннай са. Аз со эггара хьалха конкурса юкъе яхача хана, аз конкурса, аз дӀачудеча хана, дӀачумаеннай аз хьавеле. ТӀаккха аз юхьиг хьатӀакхоачача хана, аз конкурс чакхъяьлча, аз хьатӀакхоачача хана, чӀоагӀа дехке яьннай, цхьа ши-кхо ди даьккхар аз, цхьа иштта. Даьла хӀанз моттиг хьатӀакхоачаргьяцар со. Аз вай са лаьцараш мел хургва, чӀоагӀа ма хьашт вацар аз, чӀоагӀа мо яхар со ца юкъе яхаш, иштта уйла йолаш, сай хьакхайкача хана хьалха ма тиге. Геттара цу чӀоагӀа иштта. Дил гӀоскхалаш со харцвеш цунна. Иштта моттиг я, сога хаттараш да. Асет, хаттараш да. Хьо иштта са тӀом кхалхар яьннай, со хаттар ма да хӀанз са, аз хаттар оттаду, сай санна тӀахьа хургда аьнна хет сона из. ХӀанз дукха вайна, гӀалгӀай мотт тӀа бари, гӀалгӀай мотт санна безе. Ну, наггахьа нийслу са, масса бари бац, наггахьа. ГӀалгӀай мотт, хӀа? Мотт ца ховш къамаьл. Мотт ца ховш къамаьл да, аса яхаш тайпара да. ХӀанз са хаттар мишта да, Ӏа яздеча хана, из бохучу бер, из дӀахо бар, гӀалгӀай мотт, укх Ӏадгал, гӀалгӀай меттаца, хьай наьна меттаца, хьай уйлаш хьаараяь, тхога из хьакховдадде, дешаш хьакховдадоагӀа, цох аьнна хьалвай. Ӏа зийна, зен баьккха бий Ӏа? Аз зен баьккха бий Ӏа. Аз хьайоах хӀама, аз язъеш йола хӀама дукха иштта дӀаязъе вац. Ер иштта ший тайжа, иштта ший хьайоах са из. Иштта дӀаязъе, кӀезига тӀехьа аз тоаеш мегаргйолаш ва со из. Аз хьайоах хӀама, аз рифма хьаоттае, из дош долга, аз сайга фу аьлча, дам духьал из дош оал аз. Вай деррига дешашта юкъе цхьа дош долаш да из оал аз. Хьа уйла хьаараяь дош тайпара, из дош хьахаржа хьаотта деза аз. Сайна иштта оттаю аз. Из гӀулакх оттаю аз иштта. ТӀаккха шозза цӀаза йола хӀама, мукъаза аьлча, чӀоагӀа къахьега, дукха къахьега хул са, цӀаза я ац яхаш, сай уйла хулаш тайпара, сай из керда йосаш тайпара, иштта гӀулакх да аз. А вай гӀалгӀай меттала лаьца аргдар аз. ХӀанз тахан вайна гӀалгӀай меттала со цӀи йолаш тӀехьа ара хиннай со, иштта паччахьалкхе хиннай со. Германи, Франци, цига чагӀаш диаспораш царна гӀулакх лелдаьд аз. Балха тӀа иштта хилар, меттаца хилар. ТӀаккха сона чӀоагӀа со цецйоаккх фуд аьлча, со укхаза цӀаенчул тӀехьагӀа, со дикаш дӀачуяьлча, гӀалгӀай меттала тийшалга аз вале, аз ма хӀама дешар, фу гӀалгӀай мотт ма цар. Укхаза ер, ер, ер бац. Цхьа режима да, эцаш дац. Иштта дош да. А арахьа мишта да аьлча, хӀанз Канн яха городе, цар йийхаяр со шоаш неделя ингушского языка е доккха. Цар шоай уж тӀехьенаш, шоай хӀанз хьагерта хьахулаш дола бераш дий, из мотт, шоай Ӏаьдал, шоай Ӏадаташ царна дискаларг бераш. Цар чӀоагӀа гӀоргва из мотт. Цар чӀоагӀа беза из бувца, из тахка, укхазара книжкаш хьалдайта, уж книжкаш хьалдайта, уж иштта болба аз цар царна. Цар гӀоргва из мотт, а вайна тахан из дича Даьла хьай. Аха, еза хьо, цӀаза хеталу сона, хӀаьта кӀезига йола, кӀезига йола нах ва уж, иштта из хетараш бий. Валла ший иман долчо, валла ший яхь йолчо, ший къаманца, ший дог лазам долчо, дог долчо, ший мотт, ший хӀама хьалха доахаргда, из лорадергда аьнна хет сона. ТӀаккха МГУ болхлой аз 2008, 2009 год курсаш хьаийла гӀалгӀай мотт. А МГУ гӀалгӀай мотт, фу деш я хьо аьлча, МГУ гӀалгӀай мотт хьехаш я со аьлча, белар соца, укхаза телефон хьатохе иштта. МГУ гӀалгӀай мотт хьехаш я со аьлча, белаш хулар со. ТӀаккха оал аз, хӀанз история человечества эггара хьалха со йиш йола МГУ гӀалгӀай мотт хьехай аьнна деш. Цига чу чӀоагӀа со цецваьнна моттиг нийслора са, хӀана аьлча, 25 шераш, 29 шераш даьнна кегий нах бий, дӀаязбенна мехкарий, кегий нах, Москве цига хьалкхийна бакъаш нах. ТӀаккха укхаза хьацӀадаьхкача тхоай бувца боацача меттала эхь хет, тхоашка хьадолча хаттар, юха ала эхь хет, юха ала хӀама хилац тхо. Иштта из проблема йолаш я тхоай. Цу университете деша боагӀаш бола студенташ, кхыча университеташкара студенташ вӀашагӀкхийтта, цхьа 26 саг группа яр са. Царна юкъе эрсий бар. Цхьа кӀаьнк бар са, царна юкъе эрсий, ши кхалсаг бар са. Ши кхалсаг бар аьлча, вай кегийча нахаца царна гӀулакх дезаш, из мотт ца гӀулакх бараш. Иштта хьецигар цар. Из дукха, тӀаккха шоашта мотт а хеташ, Ӏохайна из ховш хилча хет сона тӀаккха. Укхаза цхьайча шера болх баьб аз вай школе, вай мехка шин школе болх баьб аз цхьайча шера, гӀалгӀай мотт, литература, эрсий мотт, литература яхаш. Укхаза мала, вай из аьлча, бала аьлча, вай ноаной, даи бий, из бер дика хет, моллагӀа дола бер дий Ӏохоаде аз урок дӀахьехаш. Цхьа бер дац царна юкъе цу меттала ца кхеташ, Ӏовдале, из дӀааьнна дӀа ца кхеташ. Вай бераш испанский мотт Ӏомабу, французский Ӏомабу, немецкий Ӏомабу, малагӀа мотт а цар хьалур Ӏомабу цар из мотт. Цул чул дикагӀа ца Ӏомабой, кӀезига гӀалгӀай бар Ӏомабу цар, царна дӀабаннаш тайпара, царна дӀахьехаш тайпара. ТӀаккха дай-ноаной уж, то ли уж модный ба хац сона, то ли уж шоай хац сона. Родной ма йий из, дӀаяккхал хьайна из родной. Вообще, да, вообще, из правда хьаяьй из родной. ЧӀоагӀа новкъа хулар сона из дега. Ай, хӀана доаду а родной, ер массане халхала деш ма хилараш ди. Цхьа сай айдела аз лугаргаш ди, хьанна дезар, хеташ иштта. Цу мо бана иштта ха яйтар сона, хьалхарча школе дерс дохкаш. Иштта беций, вай мотт баха ба, Дала аьннадале, кӀоарга мотт ба. Сона сайна зикр хов ала йиш йолаш, со яц тахан, хӀана аьлча, аз цхьа боккхийча наха гӀолла хана сиха цхьа керда дош сона хезаре, сиха уж дош хьалаьца, цига а яздаьр. Юха да мукъа аьлча хана, юха цу дешах тохкаргва аз. Из фу яхар да, из мича да, мала ма да. ТӀаккха цу метташка из хьаийца керда дош дийца, цхьа геттара дика мотт хов аьнна сай. Цу юкъе хьо аз из язъеча хана иштта. Цхьа саг дий хаттар, Аьсет, филолог? Хьай йишиг яри, цхьа йишиг яри, цхьа йишиг я аз, цхьа йишиг я аз. Вож шоаш йишиг я, вож массане. ГӀалгӀай бутт. Дийза? Керда чу. Сона-м сай са санна беза хьо, гӀалгӀай мотт. Со хьакхоллаш Дала, са ца хала мотт. Нанас ага илли, сона даьха мотт. Гоча даьла хьесташ, аз лоархӀаш мотт. Сай дуненцара безам аз-м хьоца хов. Сона-м илли малх а гӀалгӀай мотт меттала гӀо. ХӀара илли дегчура гӀалгӀай меттала де. Оалхазар жишка гӀалгӀай меттала е. ГӀалгӀай меттала лувц аз лаьтта хӀара гӀа. ГӀалгӀай меттала даим дохса дилла са. Нагахь ялча сигала Дала бенна низ, аз-м седкъашца бувца хьона бар из. Чистый щит, камера, как будто всё работает. Е йоаг вал ховш яцар са, ахар шоаш телефон хьатеха. Са вал кхестаца езаш, са вал бала бац, шоаш хьаэле мер хьаэле. Даьла раьза хилва шоана, Ильяс. Оаш леладеш дола хӀама тӀехьа леладер кадир долаш, шоаш тӀехьа леладеш. Даьла раьза хилва шоана. Сахал. Амин. Амин. Аз ручка Ӏийса Аьсет ший болх дӀаболхача, хӀанз вай йисте доаллаш цхьа стихотворени ешаргья, укх тӀера. Укхун, укх гуллама цӀи я «Наьна дуӀаш» аьнна. ТӀаккха хийла сага хатта оттаргва, фуд из наьна дуӀаш, фу ала гӀерт хьо из аьнна. «Наьна дуӀаш» яхаш укх стихотворени я, из Ӏоешаргья аз, Дала аьннадале. «Наьна дуӀаш». ЛадувгӀаш ба са. БордагӀа шортта Даьла цӀи йоахаш, цу везача Даьлага из дегчура кхайк. Ший дезал бахьан сахо дергдоацаш, ер дуне лораду, нана, малейк. Аз дех хьога, АллахӀ, низ кхоачашбола хьай кхоачашбоацача къахетамца, хье раьза волча тоабах са дезал белахь, сакхетам лакхбеш иманца. Наьна дуӀаш, нанас деш дола дуӀа да ер. Могашало ялахь, унах лорабелахь, дог делаш даим хилийта цар. Хье раьза воацача наькъах тувлабелахь, хье раьза волча новкъа баха хьаькъал дар. Са бӀарг ца кхоачаш, къа хьарча дале, гешт делахь царна, ва дунен да, ца бовзаш дега цхьаккха а бала, бахийта царга хьай лаьтта гӀа. Беркате хьанал рузкъах кхебелахь, сабар совдаккха са дезала. Цар бахар, лелар Ӏа даькъала делахь, накъа бакъдолаш мехкара къаман. Со дийна йолаш ца гойтар дех аз, Ӏа беза кхеллача сай дезал во, Цар вахар сийрда хилийтар дех аз, лов даим ираз долаш уж го. Дагадоацача вонах лорабелахь, АллахӀ. Хьайх тийша бита хьа гӀийла лай, ка ялахь царна хургдолчун маьлех, хьарамча хӀамах уж тулабе. Борд бордах шортта Даьла цӀи йоахаш, камаьрша бӀаргаш безаме юхь, цу везача Даьле дог тийша кхайкаш, е турпал нанайга ший дезал духь, ший дезал духь. Дийнахьеи бусеи ший са ца кходеш, низ кхоачаш волчунга из кхайкаш е, турс хинна балийна духьал увтташ, ер дуне лорадер наьна дуӀаш да. Иштта нанас дергдола дуӀаш да ераш. Эсета вай массане дег чура, хӀаране йистбалханчо баьккха ловца, хӀаьта дӀахо дег чура, кхы Эсета, Эсет моргашта массанена ловца баьккхаш бакъахьа да вай, хӀана аьлча вай къам тхьовра денз хьа ловца чӀоагӀа бохкаш къам хинна вай да. Сардам баккха делча, ловцаца сардам дӀабелбеш. Иззал чӀоагӀа хьалхашка мехкаца хоза хьадена къам да. Даьла раьза хилва хьамал даьккхачарна, Дала сий долда. Ер мо вӀашагӀкхетараш дукха хилда. Хьажал, со виц вале, массанега цхьа кхайкарал дар оз. ЛадувгӀий оаш? ЛадувгӀ? Аха. Кхоана 2 сахьат даьлча, Нурддина яздаь цхьа 100 Ӏилмай словарь да, дошлорг. ТӀаккха цу 100 Ӏилмай вай дошлорг хилча, 100 Ӏилманца дуздан долаш дола гӀалгӀай метта хьакъехьа дола къамаьл дале, кхы дӀахо дале, из дувцаргдолаш, цу хьакъехьа къамаьл дергдолаш, дошлорг дувцаргдолаш, дӀахо гӀалгӀай мехка кагийчар, боккхагӀчар дӀахо дувцаргдолаш моттиге кхоана шоатта дийнахьа 2 сахьат даьлча. Ший аьттув бараш ший чам бар хьалур. Я услышала от вас много. А хотелось бы почитать. Я вас слышала. А когда будет презентация? Вы честно говоря, мне каждый раз. Я говорю, когда на работе была, выпускала, а сейчас, ну, думаю, наконец я теперь свои начну выпускать. Теперь стала председателем, думаю, хӀанз председатель, книжки. Радима. Я не... Не, у меня где-то на 4 часа. 2 часа, да? Вот как председатель. Это интересно. О вещах, которые явились на свет без родителей. Автор Аязи. Автор Аязи.